Nowend zusamme. Un alles klar soweit. Ich hab mir hier so kleine Zettel gemacht, den müsse mer heit abarbeite. Un dann gucke mer mol, was dabei rauskommt. Viel Spaß. Jetzt würd ich sagen, wenn mer ins Spiel starten, gehn mer auf jeden Fall hier zuerst mal durch, diese Höhle hier. Un schauen mal, was es hier so alles gibt. Ja, einfach mal schauen un danach gibt's ja noch die eine Höhle an dem Strand, wo wir den Radahn besiegt haben, wo wir noch net so richtig geil performt haben. Mein Mohg-Speer will ich noch aufleveln. Der könnte noch auf 9 hochgehen. Und dann will ich auch noch so ein anderes Schwert mal ausprobieren und hochleveln. Das macht zwar keinen Blutungsschaden, das heißt, unsere Maske, die wir jetzt hier aufhaben, die bringt uns da zwar nicht so viel, aber das ist auch eine ganz lustige Waffe, hab ich gesehen. Von daher ausprobieren kann man sie, denk ich mal. Und was haben wir noch? Dann Blaidd, den will ich auf jeden Fall die Questreihe vielleicht beenden, wenn ich's hinbekomme. Und ich glaub, da sind wir hier in der Höhle auch schon auf einem guten Weg für. Und genau, wenn dann irgendwie auf dem Weg noch so ein, zwei Dunkeldrachenschmiede oder Drachendunkelschmiedesteine, jedenfalls die Dinger, um auf Stufe 10 zu kommen, wenn wir da noch einen finden würden, das wär natürlich auch richtig nice. Das ist auch viel los hier, ne? Weil dann könnte man hier noch mal ein bisschen das eine oder andere aufleveln. Uiuiuiui, das war wieder. Ach, wieder hauer Betrieb do, ne? So, Schmiedestein Stufe 4, ja gut. Brauche mer jetzt, glaub ich, net. Fünfer is auch net unbedingt. Es is halt immer so e bissel verwunderlich, ne? Ich hätt jetzt eigentlich gedacht, je weiter fortgeschritten mer is, desto mehr, oh, was is denn das für einer? Is das schon hier de Blaidd? Desto mehr Dunkelschmiedesteine und höhere Stufe und so gibt's, ne? Shadow, thou art the last. Tell the Two Fingers that Ranni the Witch cometh to rend thy flesh with a fateful wound ne'er to heal. Oh, ich bin eigentlich. Ich bin doch zurückgerollt. Das hat mich jetzt e bissel verwundert, dass ich hier quasi druffgegangen bin. Man sieht schon so e bissel aus wie de Blaidd, ne? Das werd der schon sinn wahrscheinlich, oder? Stimmt. Ja, es is halt wie immer, ne? Man muss halt erscht wieder rinkomme am Anfang. Die drei Fräschelcher do, das war jetzt natürlich auch keine Herausforderung. Mal ganz davon abgesieh, dass sie nervig sin. Oh, oh, oh. Wo sin dann die annere Helde? Die dun mich ganz schön inneble, du. So, jetzt müsse mer do e bissel wegschubse. Dass hier diese, was is denn das? Der Anisstern wieder weggeht. Ich glaub, das is irgendwie so tot, oder? Quasi die Pest. Die Pest. Jetzt müsse mer do e bissel warte, bis der Shit weg is. Net, dass uns do was in die Quer kommt. Guck mal, gewwe die drei Stick so viel? 2199. Quasi 733, oder wie is das, hä? Weil so stark sin die doch gar net, oder? Uiuiuiui, das is aber arg. Er hat natürlich arg ordentlich Reichweite, das muss man ja schon auch sagen, ne? Wow, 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 wow. Es is halt wieder so Geschicht, ne? Der werd wieder net gestunt, wenn ich, ne? Den treffe. Ach. Mer kenne jo nochmol. Ah, wohl, wart emol. Jetzt gehn mer hin un jetzt nemme mer mol Hier die Waff, so. Gucke mer mol. Is, glaab ich, plus 8 oder plus 8? Ach, oder is die plus 9? Ich weiß jetzt ehrlich gesagt gar net. So. Gut, das hätte mer schon mal erledigt. Hat uns awwer e Haufe hier Gedöns koscht, ne? Also FP. Is jetzt awwer gar net so dramatisch. Die Dinger will ich jetzt mal ablese, will ich nochmal de Mohgs Speer raushole. Weil den find ich schon ach irgendwie geil. Das muss mer schon sage. Der macht schon ach Spaß, so is net. Jetzt pass uff, jetzt mischt den awwer bitte in zwee Hänn nemme. Ja, den Typ, du, den, ich nenn en jetzt einfach mal Blade, den kennt mer bestimmt ach stunne, oder? Beautifully fought. My thanks. So gsieh is der schon geil, ne? It was more of a challenge than I envisioned. Now I can finally stand before them. This is farewell, my dear. Tell Blaidd and Iji I love them. Och, wie goldig, hä? Guck mol eener an. Un de Palastschlüssel hommer ach am Start. Ei, natürlich. So. Ja, is schon e geil Gerät, ne? Is groß für de kleine Mann, awwer jetzt nemme mer nochmol unser annere Waffe, weil die sin e bissel geschmeidiger. Sin mer e bissel beweglicher. Siwwe, neun. Ah ja. Okay. So, was mache mer jetzt? Guck mol, der hat nur 10.000 gewwe rum, hä? Is awwer ach net so arisch. Abgeschloss, natürlich. Is alles so, soll ich denn sage, so uneinladend. Heranwachsender Schmetterling. Wie is denn das so? Heranwachsender Schmetterling, das wär quasi eigentlich e Larve, oder? Die hänge doch normal an Bääm. Un du net do owwe in de Weltgeschicht rumfliehe, oder? Wer weeß. So, Uffzug hammer, okay. Geht's runner? Ja, es geht runner. Natürlich ab in de Kerker zu de Spinne. Un de Spinnewewe. Un irgende See, der so aussieht, als hätt ich schun kee Bock druff. Ja, Fäulnissee. Ah ja, das brauche mir natürlich. Fäulnis brauche mir. Das is mir schun klar. So, jetzt tät ich awwer sage, jetzt gehn mer mo. Wart mo, wie geht denn das hier? So. Un zwar, bevor mer jetzt hier gleich nochmol zurickgehe, gehn mer jetzt nochmol hier in die Tafelrunde. Un dann du mer mo den eene Speer vum Mohg. Du mer mo e bissel ufflevele. Unter anderem. So, un zwar hier. Dadum, dadum, hier hammer den. Mohg, wo bische? Ja. So. Mache mer uff Stufe 9, is klar. So, un als nächstes. Ja, hätt ich drin bleiwe misse. Hier, wo is denn das? Henkerschwert. Du mer aa mo ufflevele. Was braucht das? Acht Dunkelschmiedesteine, ne? Ja, vun dene kleine hammer, obwohl Dreier wär aa langsam knapp, ne? Gut. Probiere mer gleich aa mo aus. Das war nämlich aa ganz lustig. Do hammer nix mehr. Ja, also ich tät eigentlich sage, dass mer hier jetzt für de Moment erscht mo fertig sin. Un dann kennt mer hier wieder, wohin? Hier, Mitte in die Pampa, ne? Nee. Hier. Genau. Ach, Fäulnissee. Do hon ich natürlich richtig Luscht druff. Awwer mir gucke mol. So, do brauche mer wahrscheinlich widder so komische Globuli, oder kriege mer das Fritzje an Start? Werre mer gleich widder relativ schnell abnibbele, ne? Gut, Kart hommer schun emol, das is schun mol net schlecht. Mer kennt natürlich versuche, hier rechts mol so e bissje lang. Net rolle, hab ich gelernt. Weil rolle, do verschluckt er sich an dem Scheiß. Un dann, was is dann das? Was is dann das? Das, ah, ach, ich hab schun gedacht, jetzt kommt irgend so Drachevieh raus. Geht das jetzt unner, wenn ich do drüber rumlaafe? Hat er das jetzt net genomm? Ja, Fäulnisfett. Ich bräucht eher was gege Fäulnis als für Fäulnis. Ach, bleiwen fort. Drecksviecher. Was is jetzt? Bleiwe die do im See drin, hä? Gut, dann is mir das natürlich recht. Kommt do jetzt noch mol so was raus? Ja, dann mach ich die halt doch so als Zeitvertreib, weil es bringt mir jetzt hier nix. Ich muss jetzt noch warte. Nee, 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 shit, shit. Ach, China is jetzt, jetzt tut das so langsam weitersteige, weil ich in den Fäulnisrotz drin gerollt bin. Verschluckt er sich immer. Statt dass er einfach mol die... Jo, es is mir schun klar. Bewahrende Globuli, han ich noch eens. Dann haue mer uns das direkt mol rin. Un nemme Schlabbertränkche. Sag mol, warum steigt dann das jetzt immer noch? Ich han doch jetzt diese komische Globuli genomm. Is doch Scheißdrecks, das doch. Außerdem hon ich kee Luscht, do rumzuwarte. Ach, jetzt versteh ich das. Wenn ich do uff die komische Druckplatte do druff gehe, dann geht hier kee Plattform hoch, ne? Das is natürlich aa mol net schlecht zu wisse. Hammer do aa noch Druckplatt? Nee. Ich meen, eigentlich... Ach, ajo. Eigentlich is es jetzt ja aa egal, ne? Weil jetzt hammer die Fäulnis eh am... Oh, fuck. Schnell, trink eener, trink eener, komm. Das hab ich jetzt fascht aus de Auge verlor. Direkt mol zwee ringepfiff. So. Diese Obeliske dort scheine überall so Druckplatte zu sin, oder wie is das, hä? Warum tut denn der eigentlich immer dene anvisiere, der am weitste weg is? Das is sehr, also die Cleverness tut sich doch sehr in Grenze halle an der Stell, muss ich sage. Also wahrscheinlich müsse mer jetzt hier direkt do gegenüber, awwer do is hier noch so viel Scheiß hier außerum. Do würd ich eigentlich aa gerne mol zuerscht das alles schön insammle, oder net? So, ne, do sin überall sin do noch so Items. Das kenne die richtig geile Sache sin. Ah jo, das... Ach, ich bin ja aa selbscht schuld, was laaf ich denn überhaupt dort anne? Un rolle kann ich aa net. Also ich kann schon, awwer es tut mir halt net gut, ne? Ach, ich war tot. Ja, is klar, ne? Der zieht in eener Tour ab, Energie, un dann is halt ruckzuck rum. Ich weeß gar net, vielleicht gibt's irgendwas gege Fäulnis. Awwer ich hab jo eigentlich schon den eene Ring an, der mei, net Ring, Talisman, der mei Resistenze deutlich stärkt. Dieses deutlich, das sieht mer aa extrem, wie wenig mir der Fäulnis hier ausmacht. Wo sin dann jetzt mei Rune? So, oh, renne. Ja, is wieder zu langsam jetzt, ne? So, komm, hopp. Schee. Jo, ne? Ey, Schlag, was is er? Schee. Do sin mei 8000 Rüncher weg. Gut, naja, 8000. Frieher wär es 10 Level gewes, jetzt is es Fliegeschiss. Dann renne mer, tät ich sage, mol vun Plattform zu Plattform. Mer vielleicht dene Fäulnisrotz net so richtig gut krieche. Das Ding werre mer jetzt net krieche, bis der irgendwie uffwacht, ne? Un warum tut denn das ach so langsam weggehe? Do kann mer jo net bei zugucke. Was soll ich denn in der Zwischezeit mache, bis der bei null is? Däumche drehe. Sei weißi Mask bewunnere. Also es wär schon am cleverschte, glaab ich, wenn mer hier uff die Plattform gehe. Weil wenn mer uff der Plattform sin, do kenne mer ach rolle. So, nochmol. Wow. Ah ja, schön. Ne? Halbe Energiebalge is fort. Alleweil hat's Glick gehat. Doch, alleweil hat's wirklich Glick gehat. Alter, jetzt. Muss das dann jetzt sin, dass du mich do drin gestuppt hoscht? Jetzt han ich doch wieder. Warum braucht dann der immer 3 Johr, bis der uffsteiht? Welche 45 in Stärke investiert? 45 in de Energiebalge. Un dann braucht er 3 Johr, bis er uffsteiht. Weesche, was is das dann? Do steht doch, hier, wart emol. War falsch. So, Ausrüstung. Erhöht die Resistenz gegen nicht körperlichen Schaden. Wird jo Fäulnis dazuzähle, oder net? Das steigt jo schneller, wie mer gucke kann. Un stattdesse brauchst 30 Johr, bis wieder weg is. Die Leit verarscht. Jo, natürlich. Is doch net so, awwer ich kann mer, glaab ich, so Globuli herstelle, ne? Komm, mache mer fünf Stick. Dann nemme mer do nochmol so Ding. Danke. Das is e bissje bleed an dem Teil hier, dass der quasi so springe tut. Also, wie soll ich denn sage? Also beim Schlage tut der quasi so no vorne gehe, ne? Un dodurch tut er do dann in de Dings, in de See rin hupse immer, ne? Ach, das is, muss der mich dann immer in den, jetzt mol ernsthaft, ihr seht doch, wie lang der braucht, um uffzusteie, oder? Das is doch net normal. Alter, is wie mei 80-jährige Oma schneller uffgestann. Wenn der jetzt weiterhin so frech is. Ich kennt jo, guck mol, ich han doch ewe die anner Waff mir geholt. Jetzt kennt ich doch theoretisch mol annegehe un kennt die mol ausprobiere, oder? Wart mol, wo is die dann? Hier. Das Henkerschwert. Das gute alte Stick. Guck der's an. Gucke mer mol, was so dabei rauskommt. Ha, grad so hat's gereicht. Grad so hat's gereicht. Nemm ich was bitte in zwee Hänn. So, mol gucke, wie is denn das Moveset so? Is, glaab ich, aa e Großschwert, ne? Is e bissje schwerfällig. Macht awwer nix. Das hab ich mir irgendwie besser vorgestellt, muss ich sagen. Mag ach sinn, dass ich jetzt noch net so genau als in, guck mol, wie lang der braucht, um uffzusteie. Also irgendwie hab ich noch net so ganz rausgefunden, wie das Ding do funktioniert. Wart mol, vielleicht is das ach so, Du musst mir jetzt, es is, Noch kä 20 Minute gespielt un mer muss schun durchatme. Jetzt wart mol. Komm, mir laafe zuerscht do rüwwer uff die Plattform. So. Okay. Also richtig geil is das net, oder? Was war denn? Mir hatte do noch so e Schwert, das war, find ich, ähnlich. Was war denn das für eens? Ich glaab, so das. Wart mol. Das is quasi genau das gleiche Schwert, nur in klää, ne? Do hän sich aa widder e Haufe infalle geloss. So, jetzt pass uff, wo is dann hier? So, mei Lieber, jetzt is awwer Schluss mit lustig. Jetzt kommt die Geheimwaff. Stelle mer uns do nämlich an, ne? Noch emol. Jawohl. Spring mol weg. Spring mol weg. Sag mol, was verstehst du dann an Wegspringe net? Ach, komm, hör uff, hör uff, hör uff, hör uff. Das war e bissel dumm von mir, weil ich, was war das dann jetzt schon widder? Ich han die Waffe ausprobiert und hab dann kee Trank genommen, für die FP-Leiste widder uffzufülle. Das war halt strohdumm. Muss mer einfach sage, wie's is. Han ich widder durch, wie sagt mer, quasi durch Skill nur so, jo, kee Ahnung. Dumm war's halt. Durch Skill nur so gestrotzt. Jetzt derf ich do widder e Kaffeekränzche halle. Trinke mer mol was. Awwer guck mol, ich kann jetzt schon. Also, ich bin mer noch net so sicher, dass das de Blade war. Awwer uff jede Fall kann ich Mohgs Speer uff Stufe 9, das kann ich schon mol durchstreiche. Das han mer gemacht. Reicht das, für uff die anner Plattform zu komme, jo, oder? Ja. So, inzusammle han mer do nix. So, mei Lieber, jetzt gucke mer noch emol, was abgeht do. Und noch emol. Stark. Ja, behalt deine Shit grad für dich. Nee, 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 nee. Net, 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 net. Warum macht denn der das jetzt noch e drittes Mol? Ich han doch nur eemol druff gedrickt. Das is doch die, ach. Steuerung is echt, die regt mich tierisch uff. Entweder sin die Animatione zu lang, dann solle se halt zwischedurch warte mit dem nächschte Input, bis die Animation fertig is. Bevor se dene uffnemme quasi. Also. Do unne, wart mol, genau. Hier die Höhl, do müsse mer nochmol anne, ne? Is klar. Un hier uff das Plateau hier owwe, do sin mer aach irgendwie noch net druffkomme. Awwer do würd ich aach noch gern hin. Un dann is hier in dem Schneegebiet, do geht's jo hier aach noch weiter, ne? Do müsst mer awwer noch gucke, wie mer do hinkomme. Naja. Mol gucke. Vielleicht kriege mer do das ee oder annere heit noch gewuppt. So, nochmol. Gut. Kann ich do weghupse? Wart mol, jetzt kommt gleich widder e dummer Schlag, ne? Ajo. Nein, ich han zu frieh uff Springe gedrickt. Jawohl, un nochmol, komm, nochmol, nochmol. Ach, jetzt hot er sich widder die... Was is... Wie macht denn der das? Drickt der mich in de Erdkern rin un zieht mich dann widder raus un 's Rindricke un 's Raushole tut Energie abziehe, oder was? Was is denn das für e Hampelmann, du? Ich überleg grad. Wenn mer do unser altbewährter, wo hammer ne dann? Hier. Schüreise des Todes. Is ja eigentlich e relativ passender Name für dene. Der tut sich ja eigentlich kee 3 Meter von de Stell bewege, ne? Also er tut zwar so e bissje rumbaldowere, awwer so arg is das ja net. Wenn jetzt mit dem Schüreise so grad so e Flammeteppich ausrolle würde. Ich weeß jetzt awwer net, ob der über dene See drüber geht oder ob der dann do am Rand von der Plattform wieder hänge bleibt. Das probiere mer jetzt mol aus. Jetzt passe mer mol uff. Und zwar, wie mache mer das dann? So, vielleicht so ungefähr. So. Und do werd jetzt so, zack, rausgehau, jawohl. Ne, genau, do kann er jo quasi scheen mit seinem Fuß drin stehe bleibe. Und jetzt kriegt er noch de Eisschade ab, jawohl. Jetzt tun mer do e bissje weghupse. Ach, awwer wieder falsch gehupst. Der Groß do, der bewegt sich schneller wie ich, ne? So wär die Plattform ach gewes. Awwer das mit dem Eisding is gar net so schlecht. Ich bin mol gespannt, wie viel Rune der gibt. So 3000 wahrscheinlich. Do hab ich wieder so den ganze Shit gemacht für 3000 von dene Rune, ey. Do hab ich wieder Spaß. Hoffentlich is das e gutes Item. Guck mol, do hinne is ach so Mausoleum. Guck mol, do owwe is do ach was owwe druff. Sieht so aus, oder? Do gradaus. Ach, das is wieder so e Gebiet, do hab ich wieder gar kee Luscht druff. Weil du kannst do halt net in Ruh erkunde. Weil du halt direkt abnibbele dusch. Nee, du bisch doch e Hohlblock. Warum macht denn der das jetzt net? Warum hat denn der das jetzt ewe net gemacht? Ich versteh das net. Also langsam macht's awwer ach kee Spaß meh. Erschtens bin ich zu schlecht und zweitens mol geht mer das uff de Sack. Nee, scheiß Fäulnissee do. Wer iwwerleet sich so Scheiß? Und dann noch ohne s Fritzje. Is das do de Fäulnis Big Mac oder warum dut der so lang brauche, bis der do uff null is? Gar net normal. So, geht doch. So, direkt noch emol eens hinnerher. So, zack. Dann hält's ach länger. Nee. Jawohl. Tschüss. Endlich. Als ob das jetzt so schwer gewes wär. Herrgott, Dunnerwetter noch emol. Wie viel gibt der? Na ja, gut. Immerhin 70.000. Also deutlich mehr, als ich gedacht hab. Och, Rune 7. Falsch. So. Also, nochmol hier zurückgehe. Und zwar do owwe druff. Das sieht doch so aus, als wär dort was, oder net? Guck mol, hier laaft do hinne jemand. Das. Das sieh ich jetzt, kann ich jetzt sogar nicht erkenne, was das do hinne is. Ne? Hinne laaft doch eener. Jo, das reicht jetzt doch wieder net. Scheißdreck, du. Ach. Wie komm ich denn do jetzt druff? Kann ich vielleicht Bowe? Der Zauberspruch is der e bissje weit weg, hä? Ehrlich. So, hopp. Alter. Stell dich doch net immer so dumm dran. Och, wenn's wenigstens was Ordentliches wär, das mer do krieje würd. Ach Gott, do is aa noch so komisch Hirschkuh. Das kenne mer natürlich gebrauche. Mir renne äfach mol do war noch e bissje weiter durch. Oder sin mir do hinne herkomme? Nee. Sin mer net. So, nemme mer Schlabbertränkche zwischedurch. Dass mer do noch hinnerkomme. Vielleicht uf die anner Plattform do hinne. Dass mer dann vielleicht unser Globuli nochmol nemme. Jetzt noch e bissje weiter laafe, dass mer do owwe aa noch drankomme. So. Dass mer jetzt vielleicht hier unser letzte Globuli nemme. Guck mol, is do owwe e Höhl, was meene? Ach, sehr schön. Das hat sich immerhin emol gelohnt. So, und das is aach wieder Sprungpassage, ne? Shit. Komm, zurück, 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 zurück. Nee, nee, nee. Was gibt denn das, wenn's fertig is? Hoffentlich geht der Shit jetzt nochmol zurück. Mir warte jetzt mol. So, und dann gehn mer do hinne hoch, hupse do uf das Dach druff und dort gibt's bestimmt aa nochmol was, oder net? Ei, muss jo. Geht jo gar net annerscht. Shit. Ware noch zu weit weg. Nee, nee, nee. Jetzt hock. Nee. Jetzt hock ich do uf dem scheiß Pilz und komm net vom Fleck, ey. Er kennt vielleicht do rüber. Stopp mol, was kann ich denn do insammle? Nix. Oh shit. Jetzt is er e bissje viel hoch. Dann tun mer nochmol fünf herstelle, hä? Mache mer 10 draus. So. Jetzt kenne se doch do eigentlich wenigstens dann diese komische Dinger annemache, die mer braucht, um hier, um diese Scharlachfäule zu bekämpfe. Diese komische Blütefrucht do oder was das is. Alter, das is awwer doch net normal, dass das so lang braucht, um das irgendwie wieder abzuklinge, oder? Ich meen, 5 Sekunde is es owwe, awwer dann e halb Stund, bis es wieder weg is. Gut. Sehr gut. So, ruff. Aha. Aha. So, wie komme mer jetzt do druff? Reicht do laafe? Oder müsse mer do springe? Das wär fascht in die Buchs gang, das do. Pilzkrone. Pilzkrone. Is die vielleicht die Scharlachfäule? Z. Nee, R is es. Von Überwuchern, Exemplar bilden, bla bla. Verstärkt eure Angriffskraft, wenn jemand in der Nähe an Gift oder Fäulnis leidet. Verlange, ja, awwer ich bräucht was, das gege, also das mich schützt vor Fäulnis. Jetzt die Geschicht, ne, wenn mer jetzt do runnerhupse, mol wieder dene ganze Scheiß an de Hacke. Guck der se an, die drei, wie se unne rumlungere. Wie die Beulepest. So, jetzt nemme mer do mol Schlabbertränkche. Ach, jetzt hab ich wieder Fäulnis am, ach. So. So, ruff jetzt. Zieh, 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 zieh. Grad so. So, wo gehn mer jetzt als nächstes anne? Bin ich gestoppt? Nee. Also, do in der Eck ware mer jetzt. Ware mer do hinne schon? Ich glaab noch net, ne? Do. Do scheint jo aa noch was zu sin. Do. Do müsse mer dann uff jede Fall nochher anne. Alter, was Nerverei, ey, oder? Normal is das jo aa net. So, packe mer das bis uff die nächscht Plattform? Nee, ich seh's jetzt schon komme. Och, es is echt nervig. Ich hab halt aa nimmi so viel von meine Tränkcher, deswege. Ah, do hinne ware mer doch schon. Den annere, den hammer doch schon gelootet. Do wär ich halt jetzt, kennt halt schon sin, dass noch weiter do hinne noch was is, ne? Ja, es sieht schon so aus, ne? Shit. Nemme mer zuerscht mol so eens, dann so eens. Dann nochmol so eens. Mir müsste eigentlich zurück zum Ort der Gnade, ey. Ach, was e Scheiß, ey. Wenn mer wenigstens das Fritzje am Start hätte. Ja, do hinne is halt noch, ne? Do hinne is halt noch irgendwas. Gut, so, jetzt brauche mer uff jede Fall nochmol so Ding. Schneller, schneller, schneller. Bevor do hinne der Held angehupst kommt. So, Sprungangriff. Tschüss. Gut. So, was hammer jetzt hier? Dunkelschmiedestein 7. Na ja, gut, alle hopp. Aeonischer Schmetterling. Was das dann auch immer sein mag. Jetzt is die Frage, müsse mir jetzt noch weitergehe do hinne zu dem Pilz? Oder sa mir, nee. Mir kennte natürlich uns ach hier hinbeame. Dann sin mer wieder uffgefüllt un dann kenne mer, de Weg is jo de gleiche, ne? Mache mer das doch so. So, das heißt, in der Richtung wär das. Ja, do unne tut ach noch eener rumlungere, ne? Is das zu hoch? Nee. Hier hin wollte mer. Ja, ich mein, Gott, was will ich jetzt mache? Das hot jo kee Wert. Ich kann do jetzt jo ach net in eener Tour so dumme Globulis nemme. Hat sich awwer gelohnt. Dunkelschmiedestein der Stufe 8. Das is schon richtig geil. Kenne mer nämlich gebrauche. Awwer was is denn das für e Teil hier? So in de Mitte so kleeni, oh shit. Ich hab gedacht, ich wär gar net vergiftet, ey. Ja, mol gucke, mir laafe do mol durch die Mitte durch. Es sieht schon aus, als wär das so wie so klää Insel, ne? Is es awwer net. Is die Frage, müsse mir alle in die anner Richtung gehe oder is es dann gut? Mol gucke, ob mer do hinne, no hinne sieht. Ah, do hinne is ach noch eener, ne? Ines. Dann würd ich, ah jo, rausgehupst. Ach. Als wär der Fäulnissee net schon nervig genug, als misst mer do jetzt noch so in eener Tour so dumme Fräsche raushupse losse. Okay, Siebener. Ja, ich mein, is schon net schlecht, ne? Haufe Dunkelschmiedesteine. Siebener, Achter hammer jetzt. Neuner wär noch geil. Klar. Ey, zwee Neuner noch. Und Drache-Dunkelschmiedesteine, oder wie die heiße. Das is halt ach dumm, weil er zum Schlabbertränkche trinke dann ach langsam mache tut, ne? Als ob der jetzt net laafe un Schlabbertränkche trinke kennt. So. Gut. Nee. Alle war ja flott. Jetzt wär natürlich die Hoffnung, dass do hinne Ort der Gnade is, sonst krieg ich nämlich was an mich. Do wär noch so Obelisk. Gehn mer mol dort anne. Geschwind. Gut. Vielleicht is es ach so, dass mer hier so erscht mol die ganze Obeliske abklappere muss. Aha. Ah ja, gut, ne? Schlecht war das jetzt net. Die Frage wär jetzt natürlich, wenn mer jetzt nochmol runnergehe, komme mer dann jemals nochmol do hoch? Ich denk, is schwierig, oder? Und warum is denn das Ding jetzt überhaupt hochgefahr? Weil do is jo eindeutig jetzt Sackgass, oder net? Hier, ne? Is hier wohl e bissje weit zum Hupse. Kenne mer do nochmol zum Obelisk gehe, awwer vielleicht muss mer noch irgende Obelisk, wo dann noch es Zwischestick hochfährt. Do is ach kee Item un nix, ne? Misse mer do uff die anner Seit? Hier uff die... Ah, do is Leiter. Ah, okay, gut. Das is schun mol gut. Das heißt, hier kenne mer jetzt runner, ne? Ich heer doch do, wo is dann do Skarabäus? Sieh ihr dene? Heere dun ich ne. Heere dun ich ne. Werd lauter. Werd lauter. Ah, do is er. Is jetzt die Frage, ne? Wie mache mer das jetzt am beschte? Renn, renn, renn. Net, dass der abhaut, der Hohlblock. Shit, jetzt bin ich tot. Was willsch denn du do mache? Also sowas nemmt der doch jeglich Lust an dem Spiel. Das Spiel lebt doch davon, quasi die Spielwelt zu erforsche. Und da kann ich das doch net so mache, dass de diesen Forscherdrang quasi unnerbunn kriegsch, weil dann eener do sterbe muss. Meines Erachtens. Ware mer an dem eene Obelisk do driwwe schon? Is halt echt die Frage, ne? Ob's net vielleicht besser is, zu dem Skarabäus hinzurenne, eemol, zweemol mit de Schwerter durchzuschnitzle und dann wär's wahrscheinlich aa gut, oder? Ich glaab, an dem Obelisk war ich schon. Jetzt renne mer zu der Plattform, das misst mer nochmal hinkriege. Bevor mer tot sin. War awwer knapp. Äußerst knapp. So, do wär noch Plattform. Ja, ja, ich glaab, ich dät zu der Plattform renne. Zu der Plattform hier un net zu der, weil do is weiter Weg, ne? Also hier, eemol un dann direkt nochmol hinne dran zu der groß. Steht so un so mache mer's. Un dann mischt dort in der Eck mischt aa noch irgendwo noch der Skarabäus sin. Ja, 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 ja. Genau so mache mer's. Han ich eigentlich, sieh ich das irgendwo? Hier Inventar, was ich do so für Zaubersprüchelcher oder so hab? Kristallnova, Erde erschüttern, Steinsprenger. Oh, oh. Was is das? Eisige Waffe. Hinterhältiger Splitter. Aa net schlecht. Nachtkomet. Wow, wow, Dornbusch der Bestrafung. Das is net schlecht. Blutdornen zu erzeugen. Wahrscheinlich gut, wenn du so vom Gegner umzingelt bisch, oder? Du, die ganze Dinger, Elemente, Glaube 12 un 15, das misst awwer aa machbar sin. Erhöht die Angriffskraft der Affinität körperlich und Feuer. Lindert die Belastung durch Gift und Scharlachfäule und heilt diese Effekte. Das is geil. Wie viel fehlt denn uns do? Was is das? Blutflammenbrand. Das is natürlich aa net schlecht, ne? Gut, weiter geht's. So. Ach, jetzt han ich's doch widder. Alter. Wie viel sin do von dene Drecksviecher? Das packt er net, das packt er net. Och, das is echt graus, ey. Ach, dann gehn mer jetzt halt, wart mol, do, war mer do druff schon? Misse mer do jetzt doch vielleicht noch so e paar Dinger abgrase, dass mer hier vielleicht noch mehr von dene Brickcher hochmache, oder wie is das? Erscht suche mer mol de Skarabäus. Do hinne hockt der. Bevor mer jetzt zu dem gehe, du mer uns schnell volle Energie hole. So. Hier de Shit geholt. So. Ja, awwer das sieht mer awwer ach net irgendwie, oder? Also, wo mer vielleicht schon war un wo noch net. Komm, jetzt sin mer hier do owwe. Jetzt kennt mer eigentlich nur mol so e Ding nemme. So. Ich deet sage, ich han jetzt eigentlich schon so ziemlich alle Druckplatte abgefrühstückt. Ach, was is denn das? Aha. Wie nennt mer das? Gravitation, hä? Oh fuck. Shit. Das is nix so, ey. Du bisch ruckzuck runnergepurzelt. Gut, das Albaster-Fürstenschwert. Hört sich jetzt net schlecht an. Nemme mer mit. Awwer ich hatt eigentlich gedacht, dass der größere Herausforderung is. Ach, Dunkelschmiedstein der Stufe 9, das is doch mo wat. Hat sich doch dann direkt wieder gelohnt. Gut, dann müsse mer jetzt do unne lang, oder was, ne? Is jetzt die Frage. Is das jetzt sinnvoller, zuerscht nochmol an de Ort der Gnade zu gehe? Weil dort vermutlich keiner mehr is. Guck mol, do rechts war ma aa noch net drin, ne? Zum Runnerhupse werd, dass se e bissje hoch sin, ne? Schwierig, schwierig, schwierig. Ich will jetzt halt aa net runnerhupse mit meine 80.000 Rüncher. Nur sin se fort un dann hocksch widder do. Awwer aa kee so Zwischeplateau, wo ma mol druff hupse kennt, ne? Dass ma so kleeni Abkürzung hätt. Der Seite Leiter, das wär's. Ja, ich weiß net. Guck mol, do kennt ma jetzt hier wahrscheinlich runnerhupse. Noch vier Schlabbertränkcher hammer, das werd e arisch knapp Geschicht, ihr Leit. So, jetzt sin mer do natürlich einigermaße safe, das is schun mol gut. So, do müsse mer dann wahrscheinlich gleich runner. Steht jetzt awwer zuerscht mol nochmol do links in dieses Teil hier rin gehe. Do werd wahrscheinlich aa widder e Gegner uff mich warte, hä? Sieht aus wie e Truh. Das is schun mol net schlecht. Jetzt nemme mer trotzdem nochmol so Globuli. Nemme mer ab un zu. Net, dass mer do widder irgendwie was auch immer han. So. Handbuch des nomadischen Kriegers 220 steht jetzt an, die han ich schun, awwer wahrscheinlich werd das schun so austariert sin, dass so jed Handbuch nur eemol gibt, ne? Werd knapp, werd knapp. War knapp. Ja, es is halt die Frage, ne? Mir han jetzt kee Schlabbertränkcher mehr, nix. Is dann halt schun riskant. Wenn dann dort kee Ort der Gnade is, dann han ich ganz schön die Arschkart gezoge. Warum kriegt denn der eigentlich Fäulnis-Dings ab? Also ich mein, der hat jo wahrscheinlich kee Wunde oder so, kee offene Wunde. Normal mischt das doch mit dene Stiffel, das mischt doch reiche. Un von dene, ich sag mol, das is jo Wasser, ne? Tut die dann ach immer e bissel verdunschte, das wird er dann jo inatme. So, das macht em dann nix aus, oder was? Werd widder eng, ne? Ja, is mir schun widder klar gewes. Bewahrende Globuli, ja, super, weesche. Du bisch 30 Johr lang am Verrecke un dann krieg ich e Globuli. So, un jetzt? Aha. Do hinne is Trepp. Sehr gut. Un is ach Ort der Gnade. Den brauche mer nämlich. Gott sei Dank, ey. Do hinne, mol gucke, ob mer do ringehe kann. Hat die was zu verzähle? Ach, das is die. There is something I'd like to say. Aha. My purpose was given to me by my mother. Aha. But now, I act of my own volition. Das is awwer schön. I have set my heart upon the world that I would have, Un welche is das? Regardless of my mother's designs. I won't allow anyone, not even you. War doch gar nix. Was macht mich jetzt widder dumm an, hä? Schun nix gesaat. Mir gucke mol, ob mer do um die Eck irgendwie rin kenne. Hat nämlich eigentlich so, nee. Oh, schad. Es hat echt so ausgesieh, als wär hier irgendwo so Ingang, wo das Kerze war, ne? Gut, hier is e Trepp. Dann würd ich sage, bestreite mir mol die Trepp un geh do runner. Großer Kreuzgang. Gibt's aa e kleiner Kreuzgang? Knapp war's schon wieder. Shortcut. Aha. Guck der se an, die Drecksäck, wo se do überall Zeich verstecke. Naja, gut, 10er Rune. Schlecht is es net, awwer is jetzt aach net so, als wär's Game Changer, ne? Muss ich mich jetzt irgendwo runnerfalle losse, oder wie is das? Schwierig. So vielleicht. Guck mol, do kenne mer uns do die Fossilien sammle. Ja. Okay, un dann. Ach nee, net so dumme Viecher. Wer hat denn do Luscht druff? Kann ich mich hinner dene droppe losse? Es geht wieder in die Buchs, ich weiß es ganz genau. Hinne anschleiche. Haha. Kellerassel do. Geht mit dir ab. Kellerassel, ey. Kellerassel sin quasi die kleine Kinner von Kakerlake. Alter, was do überall so Zeich gibt. Guck dir das mol an, do hinne. Do muss ich wieder durch die ganze Scharlachfäule-Rotz schlappe. So. So komme mer schon mol relativ gut hin. 10er Rüncher, allop. Ah, guck mol, do is aa noch hier so Podest quasi. Guck mol, dann kenne mer do rüwwer gehe. Dann sin mer doch wieder e Stickche näher. Do drüwwe uff die Pilze druff. Ja, jetzt misse mer halt warte, ne? Ey, weh, das is nix Ordentliches. Gut, awwer so weit is das jetzt nimmi, ne? Mir gehn jetzt do gleich emol um die Eck. Dann kommt do halt wieder de nächste See, awwer do werd jo dann, do is es jetzt dann irgendwann zu End, ne? Do werd dann schon nochmol Bossgegner komme. Do hätte mer die nervig Geschichte unne wenigstens mol erledigt, oder? Ach, es geht net. Ach, natürlich wersch du wieder gefickt vom Spiel. Weil do wieder irgend e dummer Gegner kommt, wo kee Schwein braucht. Nee, die falsche Schlabbertränkcher. Ah jo. Was denn noch, ey? Jetzt, wo ich die Scharlachfäule am Arsch han, das kann ich gebrauche. Ich hon grad uff Trinke gedrickt. Was hot's do hinne jetzt geb? Ich glaab, normaler Schmiedestein, Stufe egal. Un ich glaab, Dunkelstein der Stufe 7, kann das sinn? Gibt's do eigentlich aa e kürzerer Weg runner, als dass ich hier immer hier die Hupserei mache muss? Wo sin die annere zwee Helde? Ach, do vorne schlappe se rum, ja, loss se do vorne rumschlappe. Hole mer uns unser Rüncher. Also gefühlt würd ich sage, wär's wahrscheinlich schon sinnvoll, dass mer zuerscht do die Kerl kaputt schwade. Weil wenn gleich do der komische Erdewurm kommt. Jo, hallo, kommst du do her? Dann brauch ich net über de Fäulnissee. Net? Mir kenne das ach manuell mache, klar. Wär aber annerscht schäner gewes. So, war hier noch irgendwo eener von dene? Ja, natürlich war do noch eener. Kommt der zu mir? Ja. Und dem macht die Fäulnis nix aus, oder wie is das, hä? Kannsch ruhig noch e Schritt näher komme. Nee, nee, nee. Ah jo. Tschüss. So, jetzt pass uff. Jetzt müsse mer jetzt erscht mol hier Shit trinke. Trinke mer lieber noch emol. Fülle dene aach uff. So, dann hole mer uns schön de Papa Mohg. Mittlere Last hammer ja noch, ne? Gut, dann nemme mer dene schön in beide Händcher. Rolle funktioniert noch. Dann gehn mer do her. Misst mer eigentlich warte, ne? Weil sonst. Tut das jetzt e bissje schneller, weniger werre? Weiß net. Genau. Kommst du mol raus. Nemme mer do schnell so Ding. So. Dann stopp. Wie hat er denn das jetzt wieder gemacht? Durch die Wand durch oder was, hä? Mir brauche hier Schlabbertränkche, komm, auf geht's. Alter, was is denn das, wenn's fertig werd? Tschüss. So gsieh is das Mohg-Ding gar net so bleed. Eine goldene Saat. Gut. Doch, wirklich. Sehr gut. Gefällt mir sehr gut. Wahrscheinlich fehlt noch een, dann kennt mer noch mo Tränkche dazu bekomme. Ach, guck mol, do wär ach so Abkürzung, also net kee Abkürzung, aber so quasi Gang runner gewes. So, wen betet die jetzt an? Komm, müsse mer mo weghupse, du. Ja, warum nimmt dann der jetzt nix? Das Problem is, wenn die emol den Shit losgedreht han, ne, dann is der aber ach unterwegs. Also is da nix nur irgendwie von wege, was? Wo kommt denn der ganze Scheiß do her? Ach, wissen er was? Die kenne mich grad mo am Arsch lecke. Ich hol jetzt de Mohgs Speer raus und dann gibt's do scheener Flächeschade. Ich bin doch net dene ihr, muss ich denn an? Ah. Bin doch net dene ihr, jo, das, was das mir jetzt infällt, das kann ich jetzt net sagen. So, jetzt aber. Und do runner. Nemm ich das Ding in zwei Hänn. So, runner do. Vorne schlappe se rum. Nee, spring, spring, komm. Du muscht jetzt mol e bissje Gas gewwe, dass du wenigstens die scheiß Rune hoscht. Nee, nee. Wow. Ne? Muss mer jetzt saan. Der Shit braucht jetzt einfach zu lang. Der braucht einfach dann an der Stell zu lang, bis er auslöst. So gsieh is es halt schon geil, ne? Das muss ma halt einfach saan, ne? Stellsch dich in die Mitte rin, dusch das Ding auslöse und sasch Tschüss. Geist der Lilie 9 is schon mol net schlecht, das is ganz klar. So, jetzt stelle ma uns so wieder in die Mitte rin. Dann mache ma zack, zack. Dann mache ma nochmol zack, zack. Fertig. Schön. So kennt das immer gehe. So, is das so de Hohepriester, hä? Und du mer do vum hinne schön. Oh, na, sieh, wie der quasi durch de Arsch dene Dreizack do bis owwe in de Hals ringsteckt hat. Das is schon heftig. Das is schon, das haut rin. Ah, jetzt kennt mer do im Sarg rasten. Das müsse mer wahrscheinlich mache, aber bevor ich das jetzt mache, würd ich, glaub ich, lieber zuerscht mol noch hier hochgucke gehe. Ich heere do irgendwas. Das is das Feuer? Ja, ich glaube. Sieht aus wie Fall, ne? Gucke, was se do angebetet han. Die Helde. Skorpionstachel. Na gut. Hört sich eher an wie so Schwert, das Giftschade macht, ne? So, sunscht is do nix. Das heißt, jetzt wird sich im Sarg ausgeruht. Jetzt natürlich aa wieder so Gschicht, ne? Weil, wenn mer mol ganz ehrlich sin, mir han noch e Dingens, blauer Trank un siwwe annere. Das is so viel aa nimmi, ne? Ja, jetzt kann er in der Scharlachfäule stehe, ohne dass em was passiert, hä? Schon e bissje makaber, ne? Würd jetzt so runnerfalle. Wie so Bootsche. Un das soll mer dann überlewe. Es sieht eher aus wie de Weg in de sichere Tod, ne? Wenigstens kee Scharlachfäule mehr, oder? Jo. Gott sei Dank. Gott sei Dank. So, jetzt misst de eigentliche Bossgegner komme, oder net? Wie sieht denn das do jetzt aus? Ah. Muss jetzt nochmol gelad werre oder geht's direkt weiter? Gut. Okay, wo sin mer denn do? Gut, das is ganz woannerscht. Alter, wenn mer jetzt do jetzt aa wieder iwwerall durch müsse, gut, do hammer wenigstens kee Scharlachfäule an de Hacke. Awwer so Ort der Gnade wär schon geil. Oder meene ner net, dass das geil wär? Viel zu hole scheint's do bisher aa net zu gewwe. Also jetzt, mir sin jo noch net weit geloff, awwer Mir sin jetzt so eemol ums Karree geloff, deet ich saan. Aha, do is quasi Bossgegner-Arena. Das heißt, mir han hier zwar jetzt höchstwahrscheinlich kee Is jetzt bleed, ne? Ich tät jetzt eigentlich gerne mol uflevele, bevor ich hier in de Bossgegnerkampf gehe. Ja, komm, mir gucke einfach mol rin un dann. Oh, guck der's an. Ah jo. Noch kaum drin, schon geht der Scheiß do los, ey. Jetzt weiß ich ach, wo das komische Skorpionschwert herkommt. Shit. Nee, nee, nee. Ich wollt hier Schlabbertränkche, Schlabbertränkche. Schlabbertränkche. Nein! Nein! Wo is er? Wo is er? Wo is er? Do hinne, hä? Was gibt denn das, wenn's fertig is? Ach, zu spät uff Springe gedrickt. Das is halt immer Scheißdreck. Das braucht halt einfach zu lang an der Stell, ne? Komm. Alter, was is denn das? Hallo? Ich glaab, es hackt. Tot. Huh. Also, dann nemme mer uff jeden Fall mol do so Opferzweig. Un egal was is, ich weeß net, ich glaab, ich hab irgendwie so e Gefühl, dass do so e schnellere Waff vielleicht sogar besser wär. Unabhängig dodevon. Obwohl, vielleicht de Mohgs Speer un schun ja noch net meine Kolleg do beschwor. Mache mer jetzt mol als allererschtes. Ja, do hätt ich kenne schun direkt quasi widder dot sin, ne? Dann hole mer uns do mol direkt unsere Shit. So. Wow. Nein. Wo is denn eigentlich mei Kolleg? Hot der kee Bock mitzumache, hä? Wow, do hot er allewei awwer aa die Nas voll gehat, hä? Das is dem doch ewe bissel zu schnell gang. Nee, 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 nee. Nee. Nee, nee, nee. Stopp, stopp. Veto, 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 Veto. Ajo, ajo, natürlich. Komete, ah ja, was noch? Ich glaab, es hackt, ey. Ich glaab, die hat's ins Gehirn geschiss. Tschüss. Arschkäff, du. Echo der Ausgeburt, ja. Das is genau so was war das, Ausgeburt der Hölle. Geht's do hinne weiter? Oder sin mir do herkumme? Net do se mir herkomme, oder? Schwer is das net. Oh, das sieht aus, als gäb's do was Geiles, oder? So Siegel, das mer breche müsse, hä? Oder net? Geht das? Hab ich do das passende Werkzeug dafür? Ohne einen Eitring. Gut, das is jetzt halt die Geschicht, ne? Kee Ahnung, was das jetzt bedeutet. Jetzt kenne mer awwer hier, jo, es is in Ordnung. Jetzt kenne mer hier den Opferzweig nochmol ablehe, weil der hat jo doch weniger druff gehat, wie ich gedacht hab un befürchtet hab. Der Waschlappe do. Also ee Stuf packe mer, zwee net, ne? Ich hatt irgendwie gedacht, ich hätt 45 Stärke. Ich hab nur 41. 40. Oh, Kondition ruff. So, un dann fehle uns noch 40.000. Is jetzt awwer net weiter dramatisch, weil mir gehe jetzt in unser quasi Tafelrunde. Un do geh mir zum Schmied. So, un dann verkaafe mer jetzt mol e paar Rune un dann gucke mer mol, ob mer vielleicht noch die 40.000 kriege, die mer do brauche. Puh, es wird knapp, ne? 6.000, 12, 22. Oh, es misst awwer reiche. So, die tun mer aa noch wegkloppe. Das mache mer aa noch weg. So, un dann gehn mer nämlich zuerscht ufflevele. Stufenaufstieg un zwar Reicht's doch net, hä? Ich sieh's komme, dass es net reicht. Natürlich reicht's net. Naja gut, mol gucke. Mir han jo noch mehr Sache, die mer theoretisch verkaafe kenne. Bup, bup, bup. Hier, genau. So, do, guck mol, do hammer jo schun mol Haufe devun. Hammer do irgendwie vun Sache, wo e bissel deierer sin, dass mer do net, ja, es is halt nix, ne? 100, was willsch du mit 100, wenn du 4000 brauchsch? Ja. Gut, die sieht fascht gleich aus. Do muss mer schun uffpasse, dass mer net aus Versehen Sache verkaaft, die mer nur eemol hat. Do, die Schwerter, do, die hammer dreimol. Die hammer aa mehrfach. Guck mol, do hammer aa mehr als genug. Jetzt die Geschicht, ne? Wenn mer jetzt ufflevele gehe, dann kenne mer die Waffe nimmi ufflevele. Ja, scheiße. Was wollte mer mache? Hier, Stufenaufstieg. Noch immer net. Alter, noch 200. Das gibt's doch net. Awwer du, was hammer do noch, was mer verkaafe kenne? Bögen. Guck mol do, Armbruscht, die hammer drei mol. Ah ja, hopp, do hammer schun mol zwee verkaafe. Hier Zauberstäbcher, Gräberstab, den hammer drei mol. So. Mischt jetzt eigentlich sogar schun reiche. Den hammer aach Haufe mol. Guck mol, das Ding do. Messingschild, nur vier mol. Mehr wie e Schild trage mir eh net. So, do, Parfümer-Kaputz, die hammer sogar aach mehr als genug. Die kennte das eigentlich genauso gruppiere wie aach bei den annere Sache, dass mer einfach hinschreibt, ja, zack, das hoscht 10 mol un dann so, drickscht druff, Auswahlmenü. Un dann kennscht quasi auswähle, wie oft willscht die verkaafe, fertig. Das hammer aach öfters. Ja, so e bissel Frühjahrsputz is gar net so verkehrt ab un zu mol, ne? Mach ich immer in de Ferie. Gut, naja, jo, ich weiß jetzt net, soll mer do jetzt wirklich überall durchgehe? Die siehe halt aach alle gar gleich aus, hab ich jetzt eigentlich gar kee Luscht druff. Aha, so. Beinkleidung hammer aach noch, natürlich. Klävi macht aach Mist, ne? So, hier, das sin die zwee gleiche. Leyndell. Leyndell. Beinschutz des Verbannten. Reinfäule-Beinschutz. So, Reinfäule-Beinschutz, wie is dann das? Dut der vielleicht vor Reinfäule schütze? Hol ihr Fleisch. Es steht jetzt so direkt net dabei, ne? Leyndell, Karianisch, Raiden. Uh, nochmol zwee davon, hä? Uh, der hat awwer aach Geld zum Scheiße, wenn der mir so viel Sache abkaafe kann, oder? So, Pelzkleidung. Muss ich das die ganze Zeit übersiehe? Das gibt's doch net. Wo hammer dann dann die Reinfäulenrüstung? Kaiden, Rüstung Verbannten, Schilf, Kuckucks, Phönix, Dinger. Guck mol, hammer gar net, hä? Das is jo Ding. Oder mer han's aus Versehen verkloppt. Naja gut, is ja aach egal. Uff jede Fall, jetzt hammer uff jede Fall genug, um hier uffzulevele. Stufenaufstieg, Kondi Wigge. Der mol e bissje Ausdauer kriegt, der Kerl do. Hat jo nix uff'm Kaschte. So, jetzt wär die Frage. So, do hätte mer zwee davon. Der hier, der is quasi schon uff 9. Dann mache mer das hier noch uff 8. Jetzt hammer noch e Neuner, den hebe mer mol noch uff. Wobei, hier das Ding, das hammer aach schon uff 9. Wo is er dann? Hier, ne? Der is aach uff 9, genau. Okay, also jetzt bräucht mer so, wie heißt die? Diese Drachenschmiedestein-Dinger, die bräucht mer jetzt. Awwer aach egal. Mir mache jetzt einfach mol so, als wär mer do durch. Un dann gehn mer do nochmol do hin. Do kenne mer do noch was von unserm Zettelche runnerstreiche. Wobei, das mit dem Blade, das war irgendwie jetzt noch net so, wie ich mir das vorgestellt hab. Ich hatt irgendwie jetzt gedacht, dass du, do müsse mir nochmol gucke glei. Gehn mer se erscht mol do durch. So, guck der se an, die Helde, wie se do vorne rumzappele. Jetzt gucke mer mol. Wenn mer uns in die Mitte rinstelle un de Mohgs Speer auspacke, ob die sich dann in die Hose scheiße oder ob ich mir in die Hose scheiße. Ja, wo sin se jetzt? Sin se jetzt abgehau? Do wär die Sach, wer sich schun in die Hose scheißt, ja aa geklärt, ne? Jawohl, un nochmol. Ja, das kann ich aach. Mit em Speer do rumhupse un mache. Was macht denn so Krach? Ja, jetzt bisch du runnergefall, du Trottel, ey. Ja, das kann schun aa widder nix heiße, dene Kerl do. Ach so, ja gut, das war natürlich jetzt kalter. Ich wusst jetzt natürlich überhaupt net. Ah, hier is. Okay, hier war de Ingang, aber mir hatte das Problem, dass mir net gefunne han, wo de Hebel is, ne? Blöd. Ja, genau. Ich kann mich wieder erinnere, warum mir das do alles so uff de Sack gang is. So, Schlabbertränkche. Ah jo, natürlich. Nix gibt's, komm her, du. Ja, das kann ich aach. Wow. Das is diese verdammte zeitverzögerte Angriffe, die gehn mir so uff de Keks, ey. Die gehn mir echt so uff de Keks. Du rollsch rin un dann, ach, ich schlan doch noch net. Ich han mer das nochmol annerscht iwwerleet. Wie Leit verarscht. Naja gut, do solle die sich mol kloppe. Dann ignoriere mer die jetzt einfach mol. Renne do derch. Gut. So. Die erschte hätte mer. Pass mol uff. Der Trottel. Soll er doch grad do in der Eck stehe bleibe. So, ne? Kann schun stehe bleibe. Ja. Wie du do stehe bleibe kannsch. Was is das dann für e Hupserei, ey? Kann der do net emol aushole, schlan, fertig. Komm, mir probiere mol aus, wie das mit unserm annere Schwert is. Das is ja auch schön. Wobei ich weiß net, das sin, ja, Geischter sin das net so wirklich, ne? Das sin die Beam-Trottel, die mir schun in der eener Festung do uff de Sack gang sin. Do han se auch noch so heiliger, ja, ich weiß net, is das heiliger Schade? Ich glaub schun, ne? Kommt der jetzt näher oder wart der wieder uff scheener Wetter? Wahrscheinlich so e Mischung aus beidem, ne? Dem gefällt die Wand unheimlich gut. Das is jo nix Neies. So, anvisiert hammer ne schun emol. Ja, jetzt schießt er wieder gege die Wand, der Hohlblock. Dauert's wieder 30.000 Johr, bis er do angewackelt kommt. Was der riese Boge hot, hä? De Boge greeßer wie de ganz Kerl. Ach, geil. Ja, is schon ganz geil. So, do war irgendwie ach noch, ne? Do war irgendwie, do war überall war do Rotz, der mir auf de Sack gang is. Jetzt kommt's langsam wieder alles hoch. Ich weiß net, war die irgendwie explodiert oder was war do? Irgendwas war do komisch. Jo. So, do konnt mer dann irgendwie runnerhupse, ne? Un do vorne ging's irgendwie ach weiter. So bin ich dann ach, irgendwie bin ich do vor irgendeinem abgehaue. Jo. Genau, vor der Pfanne, dem Hohlblock, vor dem bin ich abgehaue. Do is, glaub ich, ach einer aus der Ecke rausgehupst komm, natürlich. So. So, jetzt nemme mer hier nochmol FP-Tränkche. Un was macht do Krach? Tut irgendwie komisch knischtere. Das sin jo net die Fackele do. Ach. Es is halt einfach scheiße. Mit dene hier Speer oder Lanze, was weiß ich was is, un dann noch Schild bei. Ich brauch einfach irgendwas, was net blocke kenne. Dass se mer jo net uff de Sack gehe. Das wär am geilste. Irgendwas, was net blocke kenne. Einfach durch de Block durch. Ah jo. Ja, jetzt bleibt der do an der scheiß Kant hänge, ey. Knapp, knapp, knapp. So, das war nur zwee, ne? Was do so hält. So, dann tun mer do mol e bissel weghupse, dann kenne mer den nämlich anvisiere. Dann kenne mer do angehupst komme. So. So, jetzt war do um die Eck noch so Trottel. Ach nee, ach shit. So. So. Ah, hier. Rüncher, nemme mer mit. So, un do kam jetzt eener irgendwie so aus der Ecke rausgehupst, ne? Das is, jo, is mir schon klar, ne? Komm, renne mo do vor, dass ich do mo e bissel Überblick han. So. So, der Sprungangriff is schon geil mit dene zwee Schwerter. Also das muss ma schon wirklich sage. Jetzt hier alles uffülle. Un jetzt. Das is halt so nervig, dass der sich do überhaupt net davon beeindrucke lässt, dass ich do zwee Schwerter hab, um do uff den druffhaue, die Stufe 9 un Stufe 8 han. Das is dem total egal, ne? Do kenn ich eh net zu viel krieche. So. Wo is er jetzt? Kommt der nogeloff? Ja, nein, vielleicht. Ja, macht der wieder e Schlag, dann bisch dot. Das is halt die nächst Scheiße. Der, was is denn das für e Reichweite? Die Leit verarscht, das. So. Endlich. Un der gibt ach noch so wenig Rune, ne? Der misst nochmal das Zehnfache an Rune gewwe, so nervig wie der is. Jetzt stolper ich un dann brech ich mir's Genick, pass uff. Jo, un dann war do noch net immer was. Du muscht doch wirklich am Verstand von dem Spiel zweifle. Gut, dann so, do runner. So, wo geht's do her? Un nur noch drei von dene Scheißdinger, ey. Guck der se an, wie se do owwe rumlungere un warte, bis de hochkommsch. So, komm schon runner. Sauber. So, was geht mit dir do owwe ab? Kommsch du ach runner? Danke. Ah, shit. Net getroff. So, kommsch du her. Jetzt wieder die Geschicht, ne? Wie machsch du das jetzt wieder am beschte? Ja, ne, das war jetzt halt wieder... Scheiße war's wieder. Ach, jetzt hat er wieder irgend so Depp anvisiert. So, das wär halt hier de letschte. So, kommsch du runner. Auf geht's. Ja, nee. Komm du her. Ja, uff jetzt. Komm du runner. Ich hab jetzt kee Luscht uff Katz und Maus. Alter, geht das jetzt wirklich die ganze Zeit so weiter, hä? Ah, was willsch denn du jetzt mache? Nee, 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 nee. Ja, ja, is schon klar. Is ja, natürlich. Do ham mer Luscht druff. Ja, jetzt sin mer natürlich wieder gleich dot. Do kennt ich doch schun wieder kotze. Guck der's an, wie viel Energie ich noch hon. Das Schlimme is halt, dene is halt grad mol scheißegal, mit was ich do uff die druffhaue, ne? Do werd kee Schlag unnerbroche, nix, so, nix, gar nix. Bin jetzt echt am Überlege, laafe mir do jetzt wieder anne? Hole uns die Rune und dann. Wenn die mache so, ich glaub, die mache so heiliger Schade, ne? Wär's jo vielleicht ach gar net so verkehrt, wenn mer wieder zu frieh gesprung, ne? So. Do owwe war jo, tät ich sage, so direkt nix zu hole. Wobei, mer kennt do durchs Fenschter durchschubse, oder? Ach, do is de Hebel. Jetzt weiß ich, wo de Hebel is. Saugut. Müsse mer do nur noch mol hinkomme. Alter, so e dummer Dungeon hab ich noch net erlebt, ey. Ich will gar net wisse, was das für Assi-Boss gibt, ey. Wow. Mach schun bitte net, wenn ich do vorbeilaafe, ne? Gut, das hätte mer. Nee, das wollt ich gar net mache. Shit. Ich muss sage, der Angriff, der is ganz geil, weil der die unnerbreche tut, ne? Wow. Stopp, stopp. Nemm ich das annere Schwert bitte aa nochmol in die Hand. Wo is er jetzt? Gut, der einzigste Grund, warum ich das jetzt gemacht hab, is, weil ich kee Bock han, dass der mir do jetzt gleich wieder das Pfeilche ins Kreiz rinjagt. So renne mer nämlich einfach dasch. So, der kommt. Genau. So, do runner. Do nuff. Do raus. Alter, was is denn das für e Assi, ey? So, hat sich's ausgeassiet. So, Gräberlilie 6. Steht do 7, 8 bräuchte mer. Irgendwie. So, circa. Kennt mer do theoretisch, do war jo aa noch, glaab ich, in de Eck een, oder? Kannst du mol bitte, ja, is in Ordnung. Kannst du jetzt bitte einfach mol do hochhupse? Doch net. Ach nee, das war do, ja, das war so Grabveilche, genau, das war dort owwe in de Eck, wo ich do runnergehupst bin. Ja, brauchst net do hochzugucke, do owwe gibt's nix, do unne spielt die Musik. Genau. Is jetzt wieder die Sach, ne? Renne mir durch zum Bossgegner, verdruschple dene, haue ab. Oder gehn mir zuerscht an de Ort der Gnade. Mir gucke uns mol an, was das für einer is, oder? Ich bin schon gespannt. Die Flitzeboge. So, okay, mol so seh ich mol. Oh, do rumpelt's awwer ganz scheen. Das werd. Ah jo, natürlich. Ich han gar net so richtig mitgekriet, dass er mich getroff hat. Oh ja, das hab ich mitgekriet. Ach, ich hab irgendwie gedacht, der wird uff meine Kolleg druffgehe, net uff mich. Schön, stark gemacht, Kolleg. Gibt das jetzt wieder so goldene Saat? Sehr gut. Stark. Bekennt. Ach, un hier Scharlachfäule hat er gemacht. Aha, so einer war das. Frechheit, ne? Gut. Gehn mer zurick in de Ingang. Ufflevele kenne mer zwar noch net, awwer mir kenne dann mol gucke, ob mir hier unser Fläschelcher nochmol ufflade kenne. Weil eigentlich drei Stick müsst ich jetzt hon. Hinzufügen, ja. Schad. Do brauche mer jetzt wohl vier. So, das Ding is, jetzt hammer das aach weg. Jetzt werd's langsam problematisch. Was mache mer jetzt als nächstes? Jetzt sin mer eigentlich, wie ich sag, überall schon ganz gut durchgeloff, du. Do hammer eigentlich so ziemlich alles, ne? Do rüwwer mischt mer mol noch, ne? Hier so do rüwwer un dann hier hin, oder? Würd ich sage, mache mer mol hier so Ding anne un hier so Kette-Ding. Dann gehn mer dort mol hin. Ah, hier, wart mol, das kann ich wegmache. R. Gut. So, nuff. Kirche der Ruhe. Un dann mache mer mol kurz die Paus. Un dann mache mer do owwe weiter, würd ich sage. So, also. Bis gleich. So, do simmer wieder. Back in action. Schun do awwer nach wie vor so kleenes Knischtere irgendwie. Ich weeß net. Ich hoff, dass das nur uff de Uffnahme net aach is. So, passen mer uff, ihr Leit. Mir han jo eigentlich ewe aach noch den Ring kriet, wenn ich so drüber nodenke. Un an der Stell würd mich jetzt mol interessiere, war das hier? Nee, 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 nee. Irgendwie de Palastschlüssel war's, ne? Also erschtens mo öffnet die Tür zum Kanalisationskerker unter Leyndell. Dort ware mer noch net. Das muss ich mir grad mol uffschreiwe. Also, Kerker, Schlüssel, unter Leyndell. So. Hier, genau. Weggeworfener Palastschlüssel. Ich glaab, der war das, oder? Dort steht: Schlüssel für die Schatztruhe der Prinzessin von Caria. Ist die Frage, wo? Öffne die Schatz-, ja. Großen Bibliothek von Raya Lucaria. So, jetzt Raya Lucaria. Wo is das? Is das das hier? Ja. Awwer die Frage is jetzt halt, wo is hier Bibliothek? Also scheinbar gibt's hier jetzt kee Bibliothek als, hier, wie sagt mer? Als Ort der Gnade. Ich musste jetzt mol rausgehe. Tut mir leid. Ob dieses Knistern dann weg is oder uffhört. Weil hier im Hauptmenü hab ich's net. Jo, jetzt han ich's aa widder net. Müsse mer ja kurz warte, bis es komplett aus is. Steam sagt mir noch, hier is angehalten oder haltet an. Spielen. Synchronisation nicht möglich. Trotzdem spielen. Was soll denn das jetzt? Dricke mol abbreche. So, jetzt scheint's wieder zu gehe. Gucke mer mal, ob das Knistere dann immer noch do is. Kä Ahnung, wo das herkam jetzt, ne? Do han ich nix, oder ach im Hauptmenü, do is ja so Musik, do han ich das ach net. Erscht dann, wenn ich im Spiel drin bin. So, do knistert nix. Do ach net. Jetzt is es weg. Sehr gut. Jo, ne, halt, kä Ahnung, wo das jetzt wieder herkam. So, is das hier jetzt e groß Bibliothek? Wahrscheinlich jo net, ne? Ich kann mich awwer ach irgendwie net dran erinnere, dass hier jetzt irgendwo großartige Tür gewes wär, die abgeschloss gewes wär oder e Truh oder so was. War do net so komisches, hier so, ne, was do so rumgefahr is un genervt hat? So die Elden Ring Panzer, genau, do hinne das Vieh. Ja, is halt die Frage, wie viel hält das Ding jetzt aus, ne? Alter. So, jo net. Jetzt wollt der do hier sei Greifärmche auspacke. Ich glaab, 's hackt. Wo komme mer dann do anne? Wenn do jeder mache tät, wie er will. So schnitzelt er sich do schon ganz schön durch, ne? Der mischt so Skill krieje, ne? Für jede Gegner, den er umbringt oder so, mischt er dann irgendwie so Punkte zukrieje. Gut, eigentlich is es jo so mit de Rune, ne? Aber ich mein so in Waffegewandtheit sozusagen. Hot er was falle geloss? Nee, schad, ne? Ah jo. Ja, müsse mer do runnerspringe oder wie is das jetzt? Kä Ahnung. Ich weiß halt wirklich net, wo do jetzt irgendwie die Bibliothek sin soll. Ach, do war aa so en Nervische, ne? So, do hinne war so eener mit so ner Armbruscht. So, mach mir kurzer Prozess. Jo, jetzt kennscht du hochgehe, ne? Das kennscht du schon mache. Uff de annere Seit kennscht du natürlich ach do unne irgendwo noch was hon. Nee. Sag mer mol nee. Oder wart mol, do ganz um die Eck vielleicht? So irgendwie so? Nee. Ich bin echt am Iwwerlehe. Awwer mir fällt do nix von der Bibliothek in. Dark Souls 3, do weeß ich, do war Bibliothek. Awwer hier kann ich mich echt nit dran erinnere. Also wirklich net. Ach komm, jetzt do die Raweviecher, jo. Na komm, 's nächste Rawevieh. Ah jo, natürlich. Hörscht du bal uff? Das is schon gefährlich, ne? Weil du bisch jetzt theoretisch zu stark für das Level. Das sorgt awwer dafür, dass mer so bissje übermütig wird un denkt, ah jo, do mach ich jetzt alles platt, do renn ich eenfach durch, fertig. Jo, ne? Un dann bisch halt aa ruckzuck tot. So, guck mol, do drüwwe ware mer aa noch net. Wahrscheinlich macht der Schlüssel dann jetzt was uff, wo mer do rüwwerkomme un dann vielleicht dort hoch, ne? Oder net? Kennt doch sinn. Jetzt die Sach, ne, wenn ich jetzt do runnerhupse, wie ging's denn dann weiter? Okay, do, ja, okay. Gut, jetzt kennt mer theoretisch dorthin hupse. Un dann ging's do unne weiter un do owwe is... Ja, okay, do drüwwe, awwer das is e bissje weit zum Hupse. Also is eigentlich das schon die äänscht Option, die mer han, ne? So. Ich versteh net, warum der manchmal den fucking Sprungangriff net macht. Ne, is so nix. Ging's denn do jetzt weiter? So kennt mer zwar druff, awwer das bringt uns nix. Wie war denn das? Muss mer do jetzt irgendwo ringehe? Durch Fenschter oder so? Jo, wart, pass uff. Guck mol, do kann ich noch runner. So. Gut, jetzt kann ich natürlich do hinner. Klar. Un theoretisch kann ich dann ach do rüwwer. Awwer do is nix, ne? Do is de Kolleg, der macht sein Nickerche. Ja, do is nix. Do is nix zu hole. Knapp. So, in der Eck war do irgendwie e Tür? Nee, do is nix. Do is ach nix. So, jetzt hammer wieder zwee Optione, ne? Mir kenne drüwwe uffs annere Dach springe oder mit de Leiter quasi ganz no unne fahre. Gut, awwer die Leiter kann mer ja wieder hochgehe. Von doher kenne mer zuerscht mol das gucke. War do net ach noch irgendwie e Gegner? Zumindestens war do e Tür. Gut, awwer das bringt uns jetzt nix, ne? Do is nix. Bibliothek von Raya Lucaria. Also Harry Potter. Harry Potter City. HPC. HPC PD. Ich bin quasi das PD. Harry Potter City Police Department, das bin ich. Wahrscheinlich alleweil is mir do schon so e bissje das Herz in die Hos gerutscht, muss ich jetzt eher ehrlich sage. So, wenn ich jetzt do, gut, do kann ich ach, das is awwer nix, ne, is klar. Was is do? Aha. So, sollt mer vielleicht noch mol Schlabbertränkche nemme. Do unne ware mer ach noch net, ne? Zum Runnerhupse, awwer ach e bissje groß, tät ich sage. Ja gut, das do bringt uns jo nix, ne? Jetzt weeß ich nimmi, uff was für ener Seit das iwwerhaupt war. Driwwe? Nee, do quasi, do sin mer mol irgendwann herkomme. Also es is gegenüber. Also hier quasi uff der Seit müsst mer irgendwo rauskomme, ne? Awwer do is nix. Do war doch irgendwo so Leiter, genau. Jetzt gehn mer dann do mol runner. Schön. Das hat sich jo gelohnt. Do falle se wie die Fliege. Hier sin mer doch eigentlich quasi wie... Nee, do sin mer net gestartet. Gut, awwer wenn hier jo der Friedhof is, das heißt, ich müsst eigentlich hier uff die anner Seit. Kann ich hier auße rum? Wenn ich net sterbe will, net. Der Seit mischt mer quasi raus. Hier uff den Friedhof, ne? Das heißt jetzt natürlich noch, wer macht denn do so Krach? Is noch so einer. So, hat do aa einer gestann? Ah, jo, zwee. So, kann ich do vielleicht so e bissje auße rum hupse? Nee. Hä? Ja gut, do is de Hauptingang. Do is jo awwer aa nix zu hole. Oder? Wart emol. Wär mer jo uffgefall, do, ne? Nee, do kann nix sin, das hätt ich gesieh un gefunn. Do sin mer jo quasi irgendwann mol herkomm, oder wie war das? Oder sin mer, ja gut, was soll's, dann gehn mer halt do mol runner un irgendwo, ach. Ey, das sin einfach so die Dinger, do kennt ich mich dann uffrege. Do kennt ich mich dann wirklich uffrege. Wenn's do aus em dunkle Eckelche rausgehupst komme, ey. Solle mer mol Ruh losse. Do war noch einer in de Hecke. Ja, es geschieht em grad recht, dass er do een iwwergezoge kriegt hat. Ach gut. Die schun ganz iwwersieh do allewei. Ja, is mir schun klar. Wo komme die dann jetzt alle gar her? Guck der se an. Oder steige die widder uff? So. Nur, dass mer das Gespräch mol ordentlich zu End geführt han. Awwer ich weiß net, irgendwie. Wer schießt dann do iwwerhaupt? Un wie komme die dann dort hoch? So. Ja, guck der se an, wie se so runnerpurzele. Die Helde. Awwer irgendwie misst mer do jo bestimmt ach hochkomme, oder? Bin ich jetzt ganz ehrlich, kann ich mich nicht dran erinnere, dass ich hier mol war. Womöglich awwer schon. Bitte jetzt net so viel rumhupse. Mach, ganz gschmeidig bleiwe. Ganz gschmeidig bleiwe. Aha. Das wär jetzt natürlich e geil Sach, ne? Wenn du jetzt einfach do runnergeloff wärsch, hätt ich net iwwer die Brick gemuscht, do hätt ich net gege die ganze Gegner kämpfe müsse, hätt ich kenne mol mindestens e Schlabbertränkche spare. Awwer kann ich mich in der Tat nicht dran erinnere, dass ich hier mo gewes wär. Ich will do damit net saan, dass ich hier net schon war, awwer ich kann mich uff jede Fall net dran erinnere. Ach, ich weeß net, awwer vielleicht awwer ach doch. Jo, kä Ahnung. Ich weeß es net. Wo is dann de nächste Held? Hat er jetzt irgendwie mehr ausgehalt wie die annere? Ich meine schon. War do net ach noch so Drecksköder unnerwegs? Kann mich do an Drecksköder erinnere. Jo, do runner konnt mer noch hupse. Un dass er mir dann ach noch mol gut hier FP-Leist leere dut, das is natürlich die allergreescht Frechheit. So wahre Köder, ich weeß ganz genau. War do noch eener? Schon do was zappele gsehe, oder net? Scheinbar vielleicht net. Oh. Ware mir do unne schun emol? Kann ich mich ach net so richtig dran erinnere. Also ich meen, warum sollte mer do noch net gewes sin, awwer do ware mer schun, ne? Sonst hätt er do noch was, jo. Bibliothek. Bibliothek. Wo kommst du dann her? Ach, do sin noch so eener. Bibliothek. Ich meen, klar, du kannst jetzt do noch druff hupse. Ach, hon ich jetzt Luscht, gege dene zu kämpfe? Nemme mer mit, ne? Leit uffm Weg. Bibliothek von Raya Lucaria. Ja, gut. Wo werd die wohl sin, hä? Kenne mer do noch ruffahre? Guck mol, dort uff der Eck ware mer ach noch net. Ich meen, es kennt jetzt natürlich noch sin, dass mer do die Treppe ruff misse. Guck mol, das kennt schun fascht als Bibliothek durchgehe, ne? Das is awwer, wart, jetzt wo mer schun mol do sin, do kenne mer ja schun mol Stufeaufstieg mache. Das is awwer jo noch jetzt e Haufe Zeich, wo mer werklich ach noch net ware, ne? Also, wo sin mer, glaab ich, herkomme? Genau, do war, Do hinne, do war, glaab ich, nur irgendwie so Balkon. Hä? Bibliothek? Warum net, ne? Kennt als Bibliothek durchgehe, oder? Awwer do is jetzt net unbedingt irgendwo was, wo mer sage tät, hier, do, Schlüssel, Schloss. Schwierig. Oder das ganze Teil hier is quasi Bibliothek. Awwer is jetzt ach net so, als würde do irgendwie Raumname angezeigt, ne? So. Oh. Ja, is schun klar. Wo kommt dann der jetzt her? Immer do mache se een immer so dumm von de Seit an. So, do sin die ganze kleine Viecher, die net raffe, dass ich die Mutter schon kaputt geschlaa hab, dass das dann bei dene aa net besser funktioniert. Es kennt halt aa e Bibliothek sin, ne? Is jetzt net so, als wär do kee Bicher. Konnt mer do net aach irgendwo irgendwie hochgehe oder so ähnlich? Irgendwie so in Erinnerung, dass irgendwie so Zwischewand gewest wär. Naja, gut, vielleicht awwer aach net. Ich weeß es halt jetzt net. Gut. Ach, do is jo noch so e Held. Ja, dei Magieschwert kann ich grad im Sack losse, ey. Brauch kee Mensch. Do is awwer aa nix, ne? Es is irgendwie. Ach, guck mol, do, den Zauberstab kennt ich jo doch mitnemme. Genau, do war quasi so Zwischewand. Die han ich gemeent. Awwer das Ding han ich ufgemacht, ne? Das kennt aa Bibliothek sin. Awwer do war ich jo un das, die Kist is aa uf. Hier, pass uf, do is noch e Leiter. Also ich find, das sieht schon aus wie Bibliothek, oder? Das geht schon als Bibliothek durch. Ah, do is nix. Ah, do hinne aa net. Nee. Wo bin ich jetzt? Shit. Jetzt misst ich dort quasi wieder hoch, um zu gucke, ob in der anner Richtung noch was is, ne? Awwer ich kenn mich jo. Wenn do so scheiß Zwischedier war, un dann hon ich do alles abgegrast, was ging. Dann bin ich hundertprozentig noch emol dorthin gang, wenn ich wahrscheinlich beim erschte Mol aa wieder do runnergfall bin. Unner Garantie. Ja, ja, do geht's halt aa net weiter. Is mir wahrscheinlich beim erschte Mol aa schon uffgfall. So, un do owwe is quasi der Ausgang, wo ich ganz am Anfang schon emol kumme war, oder net? Jo, ne, das is die Kapell do. Wo könnt hier noch was sin? Ich kann mich halt wirklich nicht dran erinnere, dass hier irgendwo noch irgendwas irgendwie gewes wär. Also ich mein, ich bin jo schon wirklich schon relativ ausgiebig überall durch. Ne, do hinne is aa noch was. So, uff der anner Seit ware mer eigentlich aa schun emol, wobei ich schun gar nimmi weeß, wie mer do hinkomme sin. Schwierig. Is jetzt wirklich schwierig un ich bin ach so mit meinem Latein e bissje am Enn. Weil ich jetzt hier absolut nicht wüsst, wo ich irgendwas hier liege geloss hat oder hätt. Un wenn, hätt ich das dann markiert? Ich mein, manchmol denk ich doch net so dran ans Markiere. Also will ich jetzt net unbedingt die Hand dafür ins Feuer lehe, dass ich das uff jede Fall markiert hätt. Kenne mer hier noch irgendwie runnerhupse? Wie is dann das? Wart emol. Un zwar, wenn mer jetzt hier so um die Eck gehe. So. Weil do kennt ich in der Tat, kennt sin, dass ich hier noch net war. Uff der annere Seit, wahrscheinlich war ich doch schun. Kee Ahnung, ey. Ich han halt grad uff der Heimfahrt hab ich mir, ach, do is noch einer. Hab ich mir von RBTV Endgegner Zelda angemacht, also die zweit Folg quasi, un hab die so e bissel gehört uff der Heimfahrt. Un do rüwwer misst mer komme, hä? Awwer sin mer do net herkomme? Un do hat der Eddie hat gesaat, der Ede, ja, was er geil fänd, wenn mer hier in, fuck, wie komm ich dann wieder runner? Wenn mer in Elden Ring, so ähnlich wie in dem eene Zelda-Teil, ich hab kee Zelda gespielt, von daher kann ich jetzt net so viel dazu sage. Wenn mer do quasi aach so siehe würd, irgendwie Heldenmap oder wie er's genannt hat, wo mer schun lang geloff war un wo noch net. Das wär wirklich in der Tat manchmol richtig geil in dem Spiel. Irgendwo Leiter, irgendwas? Wie soll ich dann jetzt wieder hochkomme? Zum Hupse is das hier wohl alles e bissel weit, ne? Oder zu hoch. Ja, ich meen jetzt net, dass die 10.000 Rune jetzt, ah, hier. War mer do net? Wart emol. Ja, doch. Ah, doch, do kenne mer, komme mer do durch? Ja, do komme mer durch. Do renne mer iwwer die Brick retour un von dort hinne sin mer doch komm. Warum leit dann do dann noch e Item? Do sin mer ja hundertprozentig lang gang. So, nur, dass mer die jetzt net uff de Sack gehe un irgendwie von hinne ins Kreiz gehupst komme. Ja, do is er wieder aus em Busche rausgehupst komme, ey. Ach. Nur das wär quasi hier irgendwo jetzt theoretisch. Ach, do unne, ja. Gut, do kennt mer sich runnerfalle losse, ne? Das is richtig. Gute Vierer. Awwer do is halt wirklich jetzt so nix zu hole. Ach ja. So. Ja gut. Kä Ahnung, ehrlich gesagt. Gehn mer wieder uffs Brickche. Dann gehn mer wieder uffs Brickelche un fahre ganz no unne, oder? Alter, hon er das jetzt wieder gesieh, wie se von drei Seite komme sin wie die Geier, ey. Do kennt ich schun wieder eener zu viel krieche. Mir gucke mol, ob mer das irgendwie do finne, wo das is. Grand Library. Grand Library. Ranni's Quest. Raya Lucaria Grand Library. Okay, also theoretisch wär das hier irgendwo. Ja, kä Ahnung, do hole mer uns erscht mol unsere Shit zurick. Wo müsse mer do anne? Och, kä Ahnung, wo mer do anne müsse. Ach, mir renne einfach mol do derch. Fertig. Ne, soll es grad rumbaldowere, also müsse mir mol Ruh losse. Fertig. Ja, treffe dut die eh net. Weil se e bissel bleed sin. Das wär theoretisch aach so Ort der Gnade gewes. Komm, die sin doch weit weg jetzt. Is das der Ausgang? Nee, das is der falsche Ausgang, ne? Ah, jo, es is der falsche Ausgang. Das hier, die Kirche des Kuckucks. Ich kann mir halt immer net behalle, was do die richtige Orte der Gnade sin. Ja, genau, dene wollte mer han. So. Jedes Mol denk ich an dene Depp do net. Wie er do aus em Eckelche rausgehupst kommt, ey. Ach, hör doch uff. So. Ah, das war ja ganz owwe am Ingang, ne? Ja, ja. So. Die losse em awwer ach kee Ruh, ey. Wie se sich kringele, ey, wenn se emol sterwe müsse. Was is denn do jetzt? komm, hopp, do is doch kee Gegner. Lass mich doch jetzt einfach mol die Map uffmache. Alter, des sin kee Gegner. Komm, lass mich doch jetzt mol hier die scheiß Kart uffmache. Wo is dann do jetzt noch e Gegner? So, der. Der 50 Meter weit entfernt is, oder was, hä? War's das jetzt? Danke. So, dann würd ich sage, gehn mer halt mol do hoch, oder? Das war an dem Brick, wo mer sich wegbeame konnt, gell? Oder teleportieren. Ah ne, do war e riese Ufzug. Ah. Ja. An den Ufzug kann ich mich jo theoretisch sogar noch erinnere. Aber an e verschlosseni Bibliothekstür halt mol gar net. Oh, war do was uff? Ja, nee, do war nix, ne? Ja gut. Do war mer ja ewe schun emol, do war ja nix. Ja, es is awwer die falsche Richtung. Mir müsse do die geschwungen Trepp hoch. Das hab ich vor ner halb Stund schun gesaat. Das Sinn kennt, dass mer dort hoch muss. Jetzt die Frage, wo gehn mer do raus? Is das der annere Ort der Gnade? Nee, das war schon ganz gut, glaub ich. Seh ich do owwe in dem Innehof. Ja, das Ding wär natürlich besser gewese. Is mir schon wieder klar, jo. So, wenn ich mich recht erinnere, sin mer do hinne in der Eck irgendwo rechts uff die Brück gesprungen. So irgendwo, ne? Uff so Pfeiler. Un dann kam vun owwe so dummi Kugel runnergefall. Ah jo. Tschüss. Ach, shit. Ich wollt grad schon sage, ach, wie dumm vorbei. Awwer Jetzt die Frage, ne? Do is e Teleporter, wo führt der jetzt zum Beispiel hin? Nicht von dieser Seite öffnbar. Öffnbar, öffnenbar, was is denn das richtige Wort? An den Innenhof, do kann ich mich jetzt awwer gar net erinnere. Ja. Er war halt do. Er war stets bemüht. Oh. Guck mol, die hab ich gar net gesieh, allewei. Er war stets bemüht, trifft's ganz gut, oder? Awwer dass ich do noch net war, das kann ich irgendwie net glaawe, wenn ich ehrlich bin. Ja, okay. Ja, gut. Gucke mer mol halt, ne? Ah, do is abgeschloss, hä? Nee. Was geht mit eich ab? Wo geht's dann do anne? Jetzt mol was anneres. Ach, du lebsch jo als noch. Ach, du bisch aa e bissel bleed, hä? So. Awwer do ware mer jetzt jo eigentlich schun emol, ne? Awwer mit Sicherheit net vun der Seit, dann wahrscheinlich vun der anner Seit. Un do war do die Dier zu un do war de Käs gess. Jetzt grundsätzlich is das schun eenfacher mittlerweile. Do is jo noch eener. Ach, guck mol, do kennt mer theoretisch. Wart mol, ware mer do schun emol? Nee. Guck mol eener an, die Drecksäck. Wer soll dann so Scheißdreck finne? Shortcut is jetzt freigeschalt, also freigelegt. Gut. Eigentlich wär do jetzt awwer noch so Ort der Gnade ganz geil, wenn ich ehrlich bin. Ach ja. Erscht mol dene vun hinne. So, der schun mol Ruh gebt, so. So. Ja. War jetzt net so viel. Ach ja. Ihr ware die Drecksäck, die do den Scheiß no mir geschmiss han, ey. Es geschieht eich grad recht, dass se jetzt dot sin. Aha, guck mol, do kenne mer do runnerhupse. Jetzt weiß ich natürlich net, wo mer do hinkomme. Schimmerstein-Skarabäus. Aha. Ja, gut. Damals wär das schun e geil Geschicht gewes. Ah, un jetzt sin mer quasi wieder hier unne bei dem Teleporter. Okay. Gut, also Teleporter müsse mer natürlich am Enn, wenn mer hier durch sin, aach mol noch gucke, wo das hingeht. Weil kann natürlich sin, dass ich dann dorthin bin, hab de Teleporter benutzt un bin deswege net hier gradaus weiter. Das wär natürlich aach möglich. So, un jetzt? Mei Schlüssel is für die Tür, oder wie is das? Steht do dann hier Schlüssel so un so benutzt? Das steht do jetzt awwer net, ne? Ich weiß awwer aach net, ob das generell angezeigt wird. Ah, awwer ja, so, do sin mer doch daheim. Das sieht doch aus wie Bibliothek, oder? Oh, Bossgegner, hä? Ja, sieht schun e bissel aus wie die Kinner vun Harry Potter mit ihre Robe. Hush, little Culver. Was is das do, ne? I'll soon birth thee anew, a sweeting, fresh and pure. Hawwe mer Bossgegnerbalge? Natürlich hawwe mer Bossgegnerbalge. Jo. Wenn ich jetzt ehrlich bin, kee Ahnung, uff was ich jetzt so druff schieße soll. Kommt jetzt mol runner do. Gut, kenne mer jetzt mol do uns unnerhalle. Abgestürzt. My beloved, have no fear. I will hold thee. Patience. Ye will be conquerors all, forever and ever. Sieht awwer net gut aus, oder? Upon my name as Ranni the Witch. Mother's rich slumber shall not be disturbed by thee. Ach, barfuß. Ah, das is doch kee Fußbodenheizung. Send word. Nur du dich verkelle. Of the last queen of Caria, Rennala of the Full Moon. Misse mer die jetzt aa noch verdruschple, oder wie is das? And the majesty of the night she conjureth. Natürlich. Oh, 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 do hoscht du einer rausgehaue, allewei, hä? Das kann ich awwer aach. Oh, wow, wow, wo kommt denn der her? Uh, das war knapp, ne? Ach, jetzt halt jetzt mol die Sabbel, du. My dear daughter, weave thy night into being. Jetzt? Ah. Stark. Where did ye flee, my sweetings? Mir gehe se erscht mol do an, das schalte mer mol an, dass mer uns do wieder hinbeame kenne, wenn's Not am Mann is. And light aplenty, dither not. Ah, thou, is it thy wish to be born anew? To become a sweeting, reborn of my beloved egg? Eigentlich net. Gut, dann wisse mer uff jede Fall, wo mer unser Sache neu verdeele kenne. Das wisse mer jetzt schun emol. So, wenn mer jetzt davon ausgehe... Oh, oh. Nee, do kann mer nix haue. Wenn mer jetzt mol davon ausgehe, dass das die Bibliothek is, wo mer de Schlüssel dafür han, um die Schatztruh von der hier Tussi hier zu öffne, da mischt hier eigentlich irgendwo e Schatztruh sin. Oder net? Wie is denn das? Ah ja, guck mol, do is en. Weggeworfener Palastschlüssel genutzt. Dunkelmondring. So, Ringelcher, pass uff. Ne, Ringelcher, also Talisman. Was is das hier, oder? Ne, wart mol. Hier. Anzahl der Speicherplätze. Hatte mir net ach so eener, mit dem mer irgendwie... Nee, ich glaub net. Ja, es wär eigentlich ach gar net so schlecht. Muss ich jetzt grad mol sage. Das kennt mer ja schon mol ausrüste, eigentlich. Wenn ich jetzt wegducke, is das hier. Oder is das das hier? Ja, ich weeß es jetzt net. Is ja ach egal. Jetzt, do unne war irgendwie noch was, wo mir noch irgendwie... Also der Beamer. Is klar. Do sin mer... Nee, wart. Do sin mer herkomme. Oder hier? Ja, is in Ordnung. Hier war de Beamer, ne? Den hawwe mer 100 Prozent schon mol den benutzt un hawwe deswege den annere Kram net gefunne. Mir gucke mol, wo mer ankomme. Jo. Sage mer mol, das wär jetzt schon e bissje enttäuschend gewes. Jetzt hammer awwer natürlich noch an ee oder zwee Stelle hier so Items, an dene mer noch net ware, ne? Das wird nix Arges sin, ne? Was weiß ich, loss das mo irgendwie so Runebällche sin. Der Stufe 5 oder so. Vielleicht. Is es irgendwie e Schmiedestein, awwer was anneres werd das wohl eher net sin, ne? Do gucke mer einfach noch mol so e bissje iwwer de Rand, ob mer do irgendwo runnerhupse kenne, dass mer vielleicht an der Stell lande. Wobei, die Sache, die ware wahrscheinlich, ich glaab, die ware hier irgendwo, ne? Un net hier. Also eigentlich kann mer sich's ach spare. Ja. So, wo wollte mer hin? Hier. Un zwar zwei un drei. Dann gucke mer mol. Zwei. Das sieht do jetzt ach net unbedingt so aus, als kennt mer do, obwohl, wart mol, hier hoch. Ja, es war schon mol widder nix, ne? Ach, guck mol. Plus 8. Ja, scheen. Geil. Was geht mit dir ab? Ach, do is noch so Vieh. Jetzt bisch du in de, jetzt hosch du do feschtgesteckt un bisch net rauskomm, ey. Do hinner müsse mer dann wahrscheinlich, hä? Guck mol, dass der awwer net uffsteit. Oder steit der ach? Hätt ich jetzt eigentlich erwartet, dass do ach noch was drin is, ne? Das wär eigentlich e geili, hier, ne? Stell fer sowas gewes. Ich hätt gern mei Rüncher, danke. Un jetzt kann ich mer grad mol mei Ruh losse. Beziehungsweise komm ich do her, wo ich net so von dene Felse umzingelt bin. Un dann kenne mir do nochmol schwätze. Ich versteh gar net, warum der manchmol gar net so wirklich springe will. So. Drecksviecher. Zwei un drei, das wär quasi dann do drüber. Aha, wart emol. Wär jetzt eigentlich die nächst Fro, ob ich hier überhaupt schon emol war. So. Eher net, ne? Kriegsasche, Trollbrillen. Jo, hallo. Ja. Genau, do hinne zu dem Kelch wolle mer. So, wie komme mer do jetzt runner, ohne uns die Bää zu breche? Ja, ne? Jetzt hawwe mer's widder gfingert. Gut, theoretisch, ich kann jo widder in dene komische Wirbelwind drin hupse. Hopp, das ware doch kee 20 Meter. Och. Jetzt weeß ich doch widder net, wie ich dort hinkomm war. Ja, jetzt hopp, loss mer jetzt grad mol mei Ruh. Ich schonn jetzt anneres Sooje. Wie mer. Oh fuck, Alter, weil ich schon gedacht, das war dumm. So, jetzt sin mer do owwe, genau. Stark. Ja gut, wahrscheinlich müsse mer widder in dene Wirbelwinde rinhupse, oder wie is das, hä? Mache mer hier. Nee, das kann ich doch vergesse. So. Theoretisch kenne mer jetzt widder do rinhupse. Un diesmol springe mer awwer widder hier hoch. Un reite do riwwer. So, die Gschicht, oh, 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 die Gschicht is jetzt wahrscheinlich, misst ich jo eher uff die anner Seit vun der Schlucht. War do Kette, wo mer drüwwer laafe konnt? Hot so ausgesehn, die Kart, oder? So, hier wahrscheinlich, ne? Genau, wo hier, wo's Ding is, hier is. Fackel. So. Genau. Aha. Der sieht jo aa net so einladend aus, muss ich sage. Irgendwie was hier inzusacke hammer do net. Alter, do gibt's hier awwer ach. Also, is hier quasi widder e ganz neies Gebiet, ne? Also, oder sin mer do herkomm? Also, neues Gebiet is das net. Herkomm sin mer do jetzt aa net, awwer es kann schon sin, dass mer dort schon mol ware. Ja, du musch halt wieder überall rum, weil du net weesch, wo se wieder e Item versteckelt han. Gut, awwer hier jetzt scheinbar net so viel. Das heeßt, mir kenne de Berg hoch. Ungünstig an der Geschicht is, dass mer do owwe so e Riese han, der net so aussieht, als hätt er Bock uff uns. Ja, ja, ja. Ich glaab, das do kennt e Aktion sin für hier de... Oh, wow, wow, der is awwer schon agil. Du siehsch halt überhaupt kee Gefühl, wie weit du do weg bisch, ne? Uh, der is awwer garstig. Das eigentlich Dumme an der Geschicht is, dass jetzt ach wieder kee Ort der Gnade in unmittelbarer Nähe is. Was für mich wiederum heißt, dass es nervig is. Weil dann jedes Mo do wieder lang schlappe musch. Ah gut, du kennscht ach einfach do hoch. Ajo. Weesche, geh mer doch jetzt einfach net uff de Keks. Ich bin do jetzt doch ewe ach net uff de Sack gang. Jetzt pass mol uff. Wenn ich jetzt do über die Brick reite, dann kommt der wahrscheinlich angehupst und springt mer ins Kreiz rin. So, komm, dann klingle mer das Gleckelche. So, zack. Und aus Jux und Dollerei tun mer jetzt mol de Mohgs Speer hole. Der kennt für dene gar net so verkehrt sin. So. Jetzt müsse mer mol gucke, wo sin unsere Rune? Do driwwe. Ajo. Der is awwer echt schwierig, weil er tut sich halt schon ach gar net so schlecht bewege für sei Greeß. Guck mol, das zieht überhaupt nix ab. Uff der annere Seit, wenn der mich trifft, is der halwe Lebensbalke weg. Ah, is schon e bissel bleed jetzt. Wow. Arschkeft. Wo is mei Imitator-Träne eigentlich? Hat die kee Bock mehr? Was? Wo kam das jetzt her? Was jetzt? Zwote Phase oder was? Reißt er sich 's Bee aus oder was gibt das ins Falsches? Ja, jetzt hat er awwer Blutungsschade. Jetzt müsst ich normal Bonusschade mache. Is der das jetzt? Tut er das anbete? Mhm. Ja, is klar. Was geht denn do ab, ey? Mit seinem Schottereckche. Oh, der is eklig, ey. Ja, ich weiß net, ich bin am Überlege, ne? Nemme mer do jetzt weiterhin de Mohgs Speer oder nemme mer do vielleicht besser was anneres? Ach, guck mol do owwe. Was geht denn do ab? Jawohl. Du bisch Kolleg, ey. Stark. Tu mer dem scheen hinne in de Arsch rin krieche, ne? Das sollt mer jetzt awwer vielleicht e anneri Waff nemme, ne? Die Frage, was für ein. Vielleicht sogar de Zauberstab am gschickteste, oder? Wo hängt er dann? Wo hängt er dann? So, stopp, stopp. Jawohl. Stark. Richtig geil. So. Rünjer, Rünjer, Rünjer. Is dann die nächst Frage. Ach, net im Ernscht, ey. Jetzt weiß ich halt net, muss ich mich do hinsetze, dass es quasi als nächstes hier quasi oder net? Und überhaupt. Also aus meiner Sicht hat das jetzt e dummi Position, weil ich muss jetzt trotzdem do außerum hupse. Unabhängig dodevon. Würd ich sage, nemme mer hier mol so Teil hier. Un Talisman, das Ding nützt uns jetzt halt net so viel. Glauben. Langsam LP wär natürlich net schlecht. Eigentlich aa net schlecht. Immunität. Ja. Ich bräucht irgendwie noch so kritische Treffer. Ich bräucht so Art Game Changer, ne? Das wär aa net schlecht, ne? Er beschleunigt die Ausdauerregeneration. Nemme mer mol die Schildi. Die Schildi. Turtle. Turtle. Erinnert mich immer so e bissje an das Pen and Paper Jailhouse Boogie. Ah, do wollt mer eigentlich dann de Mohgs Speer nemme, ne? Dann die Imitator-Träne. Dann Schlabbertränkche. Ach, ich tun irgendwie immer es Falsche nemme. Ich wollt eigentlich mei Pferdche han. So, die Frage is jetzt, wo sin unser Rune un wie komme mer dorthin? Alter, ich will doch nur mei fucking Rune hon. Dass do net wenigstens mo Entfernungsmesser steht, weescht, dass mer weeß, ah ja, 100 Meter, 200 Meter, irgendwas. So, ja, wenn der jetzt do beschäftigt wär, kennt ich do hier anschaffe. Ey, schon grad uff Springe gedrickt. Schon grad uff Springe gedrickt. Das Wegrolle macht er schon ganz gut, ne? Was schafft er dann jetzt? Was schafft er dann jetzt? Wow. Ich hab jetzt noch net so raus, was er do grad macht. Ab uff die Fiesnägel druff. Ich wollt jetzt halt net den annere Angriff mache, weil mir dann die FPs fehle. Oder, wart mol, kenne mer do grad ausgehe un dort vorne runner, in die, hier, genau. Is quasi so, dass hier quasi dann so de Hauptweg wär für do hin. Ne? Ja, doch, doch, doch. So. Des is jetzt halt widder de gleiche Scheiß. Du siehsch jetzt widder net, wo die fucking Rune sin. Ja, natürlich. Wo sin die Scheißdinger dann? Ich versteh das net, warum er sowas so net mol siehe kann. Das kann mer doch mol anzeige, wo sowas is. Net nur Himmelsrichtung, sondern hier einfach, was weiß ich, 200 Meter, 300 Meter, 100 Meter, noch 50 Meter. Hätt jetzt kee Problem, do owwe unner Norde, Süde, Weste, Oste noch emol e Meterzahl drunner zu mache. Wie is dann das, wenn ich uff'm Pferd sitze, kommt der dann do mit'm Pferd rausgehupst? Hinner em Baum verstecke is wahrscheinlich aa net, so wie ich das Spiel kenne. Nee, kann ich vergesse. Ja, durch de Baum durch, schon erst gesieh, ne? Wo is er dann jetzt? So. Ja, deine Flammescheiß kannsch grad behalle, ey. Ich brauch ne net. Ach. Ah jo, das war mir schon wieder klar, ey. Was willsch denn du mache jetzt? Jetzt die Frage, is vielleicht gar net schlecht, wenn mer Talisman nemme, der gege Feuer gut is. Feuerresistenz. Oder wär natürlich aa net schlecht. Entweder Feuerresistenz oder hier, der hier, der quasi die FP erhöht. Ja, aber welche? Deutlich, ne? Was baut der dra? En halwer Zentimeter. Ey, das kann ich dir dann aa spare. Drei bei Geist. Drei bei Glaube. Drei bei arkane Energie. Und drei bei Weisheit. Das Ding kann ich net anziehe. Hey, was hab ich denn das jetzt ausgetauscht? So, weil theoretisch arkane Energie und so mehr, das is nämlich ganz gut, weil der Speer und ach unser Schwerter, die tun do ach damit skaliere. Von doher probiere mer mol aus, ob das jetzt besser is. Ah. Jetzt hocke mer uns uffs Pferdche und dann tun mer mol die Imitator-Träne, gucke mer, ob der ach uffm Pferdche hockt. Was ein Beschiss, hä? Ich tät gern warte, bis er seine Fernangriff macht und dann versuche, schnell wegzureite, aber es klappt halt net einfach, weescht? Mit de dicke, große Zeh, ne? Wupp. Alter, ey. Awwer ich glaab, do hat sich die Fießnägel geschnitt, ne? Do misse mer gleich nochmol genau gucke. Ich weeß net, ich weeß net. Ach. Ja, vielleicht dann doch do. Vielleicht wär bei dem ach gar net so schlecht, wenn mer was hätt, was hier vielleicht Eisschade macht oder sowas. Es is halt, ne? Das find ich halt, also, do krieg ich, find ich, wenig Hinweis, ne? So, bei dem wird zum Beispiel Eisschade helfe, bei dem das und jenes oder so, ne? So, jetzt misse mer jetzt erscht mol was verkaafe, dass mer uns was leischte kenne. Viel hammer leider net am Start, awwer vielleicht reicht's. So, das wär natürlich mäglich, das is klar. Wie sieht's hier aus? Do hammer en Neuner. Werd ich jetzt wahrscheinlich eher hier dafür ausgewwe. Jetzt hammer halt kee Rune mehr, ne? Un kee Schmiedestein 9 mehr. Jetzt hätt mer noch e Zehner, was natürlich aach die Frage wär. Ob mer so mei Giftkatana nemme. Ich mein, spielt jetzt an der Stell kee Roll. War hier, ne? Ich würd's jetzt halt vielleicht wirklich nur mit meine zwee Katanas probiere, dann würd ich's vielleicht mol mit meinem Eis-Schwertche ausprobiere. Ich mein, jetzt hammer do zwee Neuner-Schwerter am Start. Ich mein, so schlecht is das jetzt eigentlich net. Gleich kummt dir der scheiß Drecksköter wieder von hinne ins Kreiz gehupst. Pass mol uff. So, Imitator. Nee, stopp. Hier. Wer do eenfach mol so Angriffskombi eenfach mol setze kennt, ne? So hinnerm Steen wär halt geil, wenn er uns do net treffe tät, ne? Der lässt sich nicht beirre, ne? Der kommt direkt uff mich druff. Ach, wieder durch de Steen durchgeschla. Das macht halt wirklich ach kee Spaß meh. Wenn se dann kee Trefferboxe hon, dann soll se halt gar keen hon. Dann trifft er mich halt ach net un fertig. Wo is er dann jetzt, de Riese Nimmersatt? Ach, do hupst der rum. Macht er ja, jetzt holt er wieder seine Feuerscheiße raus. Ja, mei Imitator-Tränche is glei weg. So. Ja, komm, das hawwe mer jetzt oft genug gesieh. Emol reicht halt aach. Ja, die Flamme, den Flamme-Shit kennt er jetzt halt einfach mol weglosse, ey. Aljo, jetzt hat er aa noch hier, was weiß ich, die Macht ist mit dir, Flammestrahl. Un ich hab uff Springe gedrickt, das kommt noch dazu. Ja, is schon klar. Ich war drauße aus de Flamme, wie er gestorbe is, ey. Ey, was willsch denn du mache? Es hat halt schon viel Flamme am Start. Is vielleicht doch das Flammeding gar net so verkehrt. Ich meen, was soll's? Die drei Level wäre jetzt Bock net fett gemacht. Werd wahrscheinlich unterm Strich e Schlag ausmache, wenn's hochkommt. Mir sin wahrscheinlich relativ nah an dem dran. So, un hochgesprungen, ne? Un was hat's gebrungen? Nix. Ja, schön die Achillessehn durchgeschlitzt. So. Ah ja, jetzt kommt er wieder mit seiner Flamme raus, du. Kann ich jetzt bisher net sahn, dass das Scheißding mir jetzt, der Talisman mir jetzt so viel geholfen hat bisher. So, ja. Jawohl. Gott sei Dank. So. Was gibt's jetzt do owwe? Ach, uff jede Fall is do nochmol Ort der Gnade, das is schun mol gut. So. Stufenaufstieg. Ja, es reicht widder net für zwee Level, ne? Obwohl, kennt grad so. So. Gut, mol gespannt, was do owwe gibt. Das dann hier de Schmiede, wie hat's geheißt? Nur Schmiede, ne? Feuerschmiede oder so. Ach, gefährliche Angelegenheit, do hab ich das Gefühl, do hoch zu hupse. So. Schmiede der Riesen, ja. So, müsse mir do jetzt runner und falls ja, wie? Nur ganz ehrlich, bisher sieht das noch net so aus, als gäb's do viel zu hole. Nee. Shit. Gott sei Dank konnt ich alles ausgebe. Nee, awwer jetzt mol im Ernscht. Was muss ich denn do jetzt mache? Also, owwe uff dem Rand kann ich zwar jetzt irgendwie hin und her laafe und mache und hupse, awwer, ah, muss ich vielleicht die Treppe runnerhupse, dass ich hier uff die unnere Ebene komme? Vielleicht so? Müsse mer uns vielleicht mol aus de Näh angucke. Jo. Dauert jetzt nimmi lang, dann leider widder unne und dann widder zappeduschter. So. Müsst so sin wie beim Sonic. Solang mer noch hier Gedöns hat, Rune, stirbt mer net. Gut. Wo war dann die anner Kett? Die muss doch do jetzt irgendwo komme. Awwer jetzt mol ganz im Ernscht, do jetzt irgendwie runnerhupse, das sieht awwer ach so aus, als wär das eher net so Sinn und Zweck der Geschicht, oder? Wo willsch dann do annerhupse? Do kenntsch vielleicht. Awwer das is e arg knapp Angelegenheit, dass du do grad falle dusch. Das kann ich mir net vorstelle, wenn ich ehrlich bin. Ja, awwer, ne, do geht's halt net runner. Aha. Also jetzt mit annere Worte, wenn ich jetzt komplett rund laafe, dann is do hinne zumindest so Ort der Gnade. Awwer ich sieh jetzt noch immer net, was mir das bringt. Weil runner in de Krater komm ich jetzt so direkt net. So, auße runner is jetzt ach. Ja. Nee, aus meiner Sicht funktioniert das net. So kann mer vielleicht runnergehe, wart mol. Nee, geht ach net. Pflanz dich mol an. So, ne, do. Ah, dann geht's do hier widder ruff. Das geht also schun mol net. Nee, das kann ich ach knicke. Is aa nirgends was. Ja gut, do wär jetzt wieder Kette, awwer das fühl ich noch net so, wie mer hier iwwer die Kette runnerkomme solle. Ja, so schun mol net. Schwierig. Sag ich jetzt so, wie's is, is wirklich schwierig grad. Ja, kä Ahnung. Ich mein, mir hon jetzt mo hier den Ort der Gnade. Kä Ahnung. Vielleicht gibt's ja ach net mehr als das. Fänd ich komisch. Awwer gut. So. Dann gehn mer mol do owwe zu der Eens. Un in der Höhle hammer noch so Diamante-Symbol. Also könnt's theoretisch sinn, dass mer dort ach noch net so richtig durch ware. So, jetzt müsse mer nur iwwerlehe, die Eens, die wär jetzt hier. Ach. Nee, wart emol, die war hier hoch, ne? Dann wahrscheinlich am gschickteste, wenn mer dorthin geht, würd ich sage, oder? Un dann so, bup, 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 die Eins in die Richtung abhaue, oder? Das is, glaab ich, de sinnvollste Weg. Weeß ich awwer net, ob das so gut funktioniert jetzt. Oh, guck mol, den hab ich noch gar net, was? Ja, awwer das wär jetzt quasi weiter in die Richtung. Ja, awwer würd ich jetzt eigentlich sage, dort war ich bestimmt schun emol, oder? Uff der annere Seit, an die Helde, do kann ich mich jetzt gar net erinnere. Ach, do muss ich absteige. So. Ja gut, ich glaab, do war ich wirklich noch net. Was steht hier? Fallender Schnee enthüllt Unsichtbares. Jo. Fallender Schnee enthüllt Unsichtbares. Also es fällt jo Schnee. Awwer dass jetzt irgendwie unsichtbare Geschichte wäre, sieh ich bisher noch net so. Oder? Ah, hier, guck mol. Nee, das sin mei Fußspure, denk ich, ja? Ich hätt jetzt halt gesagt, vielleicht irgendwie sowas in der Art, wie dass ich jetzt Fußspure oder sowas siehe. Ich sag mol grad gar nix. Es is mir jetzt schon wieder e bissel weit weg, muss ich sagen. Gut, uff de anner Seit, hier unne rum kennt natürlich aa noch was sin, so is net. Klar. Möglich. Das Ding is halt, mer weeß halt net, was do jetzt quasi zu siehe sin soll. Jo, stupp ne runner. Fort. Frostglobuli, alla hopp. Ja. Es macht schon Spaß mit den zwee Schwerter, do gibt's nix. Sin jetzt vielleicht net für jede Gegner scheen, awwer so im Große und Ganze is net schlecht. Wenn mer so einfach mol um die Hütt drumherum gehe, vielleicht treffe mer irgendwann mol was, ne? Also wüsst mer wenigstens mol, was mer überhaupt suche müsse. Kann er net einfach do rin, fertig. Oder is das jetzt noch net genug fallender Schnee? Do hinne was? Nee, ne? Oder wart emol. Nö. Puh. Also ich sag mol so. Is jo schön, wenn mer so Rätselelemente in was inbaut. Awwer so irgendwie, kee Ahnung, ich hab do immer so das Gefühl, die du so random, du se einfach irgende Rätsel in Anführungszeiche droppe un dann sage se, so, jetzt bisch du dran. Un dass das de greeschte Schwachsinn is, interessiert dann an der Stell halt net. Hon mir irgendwas, womit mir quasi irgendwie Schnee herbeirufe kennte oder sowas? Kee Ahnung. Was hon mer dann do eigentlich noch? Eens, zwei, drei, vier, fünf, sechs, siwwe, acht. Gut, fehlt jetzt noch e Neuner. Also Neuner, Achter un Dreier sin jetzt e bissje dürftig, ne? Alter, ich hon jetzt halt iwwerhaupt kee Bock, do jetzt irgendwie fortzulaafe un dann muss ich widder de ganze Weg dorthin laafe. Was is halt was Unsichtbares? Dies Raweviehzeich werd er jetzt wohl net meene. Awwer theoretisch fällt jo Schnee. Ich meen, klar, das kennt jetzt mehr sin, awwer es fällt. Irgendwie, irgendwas heer ich. Ja, ich weeß jetzt aa net. Da, jo, bleibt uns jetzt nix anneres iwwrig. Do misse mer do mol so Markierung ansetze. So, dann wär die Sach Leyndell, wo is dann das? Leyndell. Das hier is awwer net Leyndell, ne? Ah, doch. Wo stand das? Kerkerschlüssel unter Leyndell. Straßenbalkon. Refugium. Befestigtes Anwesen. Westlicher Hauptstadtwall. Schlafgemach. Kamm der großen Fälle. Nee, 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 nee. Ja, is halt widder die Gschicht, ne? Was weeß ich, wie ich jetzt do unner, also wo de Kerker unner Leyndell is. Ergibt doch gar kee Sinn. Wie bin ich denn do eigentlich in, do konnt ich doch irgendwo so runnerhupse un dann war ich doch quasi in so, in so Katakombe. Wo war 'n das? Ich glaab, das war do hinne. Bin ich do irgendwie hoch? Ja. Ich meine schon. Awwer das war irgendwie net so genau, wie ich mir das vorgestellt hab. Das war, glaab ich, irgendwie dann doch hoch und dann erscht runner oder so. So. Gut. Was machst du do? Sterbe. Ich hatt irgendwie im Kopp, dass das do unne wär. So, un dann ging's doch do irgendwo rin, oder wie war das? So, jetzt normal hätt ich halt gesagt, do unne muss das irgendwo sin. Das sieht halt so no Verlies un Kerker aus, ne? Gut, eigentlich Kanalisation, awwer is jetzt aus meiner Sicht das, was dem Ganze am nächschte kommt. Ah jo. Wow. Alter, das krieg ich zurick. Das krieg ich zurick. Das krieg ich zurick, ey. Hier rin. So war's schon mol net. Oder is es schon mol net. Ja klar, ich kann do jetzt so do runnerhupse, ne? Das wär jetzt halt so mei Idee, dass do unne irgendwo de Kerker wär. Was is denn das, ey? Der FP-Leist, wo der uffülle muss, hat er net, ne? Kann ja eigentlich nur das Ding sin, der Ort der Gnade, ne? Alles annere is ja eigentlich weiter weg, oder? So, gehn mer mol do runner. So, genau, jetzt pass uff, wo is er dann? So. Gut, do is awwer jetzt so uff jede Fall schun mol nix vun irgendeem Kerker. Ich sieh nix un nix. So, jetzt. Ah nix. Er scheint leie zu bleiwe. Ja, kee Ahnung, do hinne is aa nix. Ich weeß ja net, das is halt Kanalisation, ne? Das is hier in dem Sinn jetzt eigentlich net, dass ich sage dät, das is irgendwie Kerker unner Leyndell. Ja, das is halt das, was du, find ich, jetzt am beste so dazu passt, was ich mir quasi vorstelle. ach irgendwas. Also do hinne hatt ich was geholt. Weil ich meen, das war so halbi Fall. Ach, genau, das ware die Viecher, die mir uff de Sack gang sin. So, also do drin war nix. Ja, Dunst do weg. So, unne. Jetzt eigentlich ach eher nix, ne? Wo komme mer do raus? Langi Leiter. Ach, bei dem Drachevieh do, jo, ja, ja. So sieht's nämlich aus. Du kannsch mit deinem heilige Rotz grad komme, wie du willsch. Do hon ich meine Blutungsschade un der zeppt mehr rin. Oh, stopp. Das do kennt doch e Kerker sin, oder? Is Leiter. Kenne mir do Markierung setze? Das weiß ich natürlich net. Ja, das hab ich mir schon grad wieder gedacht. Gut, ich weiß ja, das is unter dem Ort der Gnade circa. Kannsch du runnerhupse? Is das zu hoch? Wahrscheinlich, ne? So hoch is es net, das is schon mal gut. So, hier. Das is jetzt eigentlich die falsch Richtung, ne? So, und dann rechts rin. Also, wart mal. Also, wenn ich jetzt in die Richtung. Jetzt sin mir eigentlich schon wieder vorbei dran. Das is Sackgass. Es is halt die komplett falsch Richtung, ne? Ja, okay, vielleicht do hinne irgendwo nochmal links. Hier, sag mal, bin ich do schon? Doch, do bin ich ach schon mal lang gelaufe. Also ja, do misst mer jetzt nochmal links quasi. Hier irgendwie so, ne? Jo. Alter, du hoscht iwwerhaupt kee Chance, du irgendwie. Ach, die halle jo nix aus, ey, awwer is so schnell, ey, un ach. Bin ich denn jetzt annegeloff? Ich glaab in die Richtung, oder? Wart mol. Nee, in die anner Richtung. Hier lang, genau. Ach, do is aa noch so e Drecksvieh. Kummt gar net runner. Ja, bleibsch halt owwe, ne? Oh, das sieht schon so aus, als kennt ma do derch, ne? Das geht awwer net. Ach, ajo, das kleine Drecksviehzeich. Ihr Leit, ihr wisst doch, gucken mol, was ich mit dem große Vieh gemacht han. So. Das is halt eigentlich die komplett falsche Richtung, ne? Ah, net. Wart mol. In die Richtung wird halt, ne? Theoretisch, awwer do is halt nirgends. Ja, do is halt nix, ne? Muss irgendwo annerscht ringehe. Geht gar net. Jo, die hon kee Bock, dann soll es bleiwe losse. Ich mein, das wär jetzt theoretisch aach kee schlecht Richtung. Awwer spätestens do hätt ma halt schun eigentlich schun längscht do hier in die Richtung hier schlappe misse. Miau. So. Ach. Komm, mei Krähfieß, die du schun nochmol rausmache. Nur hon ich aus Versehen druffgedrickt. Das muss jo aa net sin. Macht dann jetzt? Aha. Ja gut, do unne sin mer jo durchgeloff. So, in der Eck war jetzt jo so nix. Also genau in der Richtung misst do eigentlich irgendwas sin. Oh, wow, wow. Ach, das du. Was, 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 was? Wo kommt denn der Blitzkrom jetzt wieder her? Och, wissen er was? Gut. Klärende Globuli. Ich mein, ich weiß schun, dass do Boli steht, awwer hopp, für mich sin das Globuli. Bloß Lady, das is dann wahrscheinlich der Shortcut un das werd de Kerkerkeller sin, hä? Scheinbar net. Also jetzt is es natürlich schön, dass ich jetzt hier das noch gefunne hab. Do wird's dann wahrscheinlich, genau, das is dann der Shortcut. Weil das is halt eigentlich net das, was ich gesucht hab, ne? Schlüssel. Schlüssel. Kanalisationskerker. Uff der anner Seit, Kanalisation wär hier unne. Der unter der königlichen Hauptstadt Leyndell liegen soll. Jo, awwer welche? Ah jo. Och, do hab ich widder kee Luscht druff jetzt. Also, ich mein, wissen, ne? Ich bin hier unne rumgeschlappt, ne? Das war jo quasi die Kanalisation. Anneri Kanalisation hab ich jetzt net gefunne. Oh, guck mol, do hinne leit aa noch was. Oh. Drecksviecher. Haha. Es geschieht mir grad recht. So, jetzt gucke mer do noch mol. Also, do is noch so Drecksvieh. Reagiert net, ne? Ach, jetzt. So, wenn mer do jetzt runnerhupse, dann gibt's widder kee Retour. Also, das is eigentlich aa Schwachsinn. So, do war der Seitegang. Wo ich jetzt awwer schun widder nimmi weeß, wie mer do hinne dran kumme sin. Dass mer do vielleicht irgendwie... Es kann awwer jetzt do nur do drüwwe irgendwo rechts gehe. Ich mein, mir ware dort jo schun emol, awwer es misst dann hier irgendwo rechts gehe. Ah, was leider, hä? Ach, do ware mer widder beim Drachevieh. Jo, jo, jo. Jo, klar. Was is denn, was war? Stopp, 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 was war denn das do? Ja. Ach so, das is e Tür. Alter. Awwer mol ganz im Ernscht. Du sollsch mol de Unnerschied erkenne zwische so dem Ding un dem do, wo du ufmache kannsch, ey. Also an manche Stelle is das Spiel schun aach e Zumutung. So gut's dann doch unnerm Strich is, awwer so an manche Stelle muss ich schun sage, is das schun aach e bissel schwach. Ja, do kann natürlich nix komme, wenn die blau Leischt leer is. Das is mir schon klar. Ja, wieder so duschter do, ne? Das is jetzt mol de Kerker. Oho. Do war awwer jetzt sunscht nix mehr, ne? Net, dass ich do jetzt irgendwie... Aha. Aha. Do driwwe komme mer jetzt natürlich aa wieder net an, ne? Ja gut, do kenne mer vielleicht do vorne runner. Jo, wahrscheinlich geht's dann do runner un dann werd's do irgendwo wieder rufgehe un dann sin mer dort quasi. So. Geht mit dir ab? Ah jo. So. Das hätte mer geklärt. Oh, was denn do? Ach so, das is nur e kleines Fenschterche. Schon gedacht, das wär irgendwie so Bretter un hinne dran wär quasi, ne? So, ach, guck mol do. Sehr löblich. Doch, wirklich sehr löblich. Gut, do scheint dann... Ach, ajo. Ajo, was is das dann für e Scheiß? Do brauch er wieder 5 Johr lang, bis er sei Scheißtrank rausholt, de Stoppe rausmacht un einfach mol e dummer Schluck trinke tut. Jo, es is net weit weg, awwer es nervt mich. Wo is denn der Scheiß jetzt überhaupt? Nee. So. Abschluss. Das is mir schon klar. Alter, die halle awwer schon viel aus, muss ich sage. Die losse sich doch ach net beirre von mir, ne? Jetzt will ich awwer mol grad mol Trick 17 ausprobiere. Trick 17 funktioniert eigentlich ganz gut, ne? Trick 17 funktioniert eigentlich echt ganz gut. Das Geile is, dass der halt stunne tut. So. Is eigentlich schon ganz geil, muss ich echt sagen. An der Stell. Weil er halt ein wirklich schön, also relativ großi Reichweite hat, ne? Also, schon ganz gut. Jetzt hab ich do zwee Dinger, wo ich runnergeh kann. Jetzt weeß ich widder net, wo du annegeh sollsch. Ne, do kennscht runner. Zu de Ratte. Wow, ich hätt vielleicht mol solle. So. Was gibt das? Runeboge. Ratt und Runeboge. Wie tut denn das zusammepasse? So. Gut, Ratteviehzeig weg. Was geht do ab? Uh. Aha, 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 aha. Rüberhupse is do net, oder wie is das? Okay, rüberhupse geht. Irgend so komischer Splitter. Wart emol. Nein! Alter, regt mich das jetzt schon wieder uff. Jo, bimmel du nur dei Gleckche, ey. So, dovor kriegst du noch dei Schlee. Weescht was? Ah jo, Giftschade hummer ach am Start. Was denn noch? Guck der mol an, was das Ding für e Satz gemacht hat. Allewei, du muscht doch sahn, du. Du muscht dich doch uffrege, das geht doch gar net annerscht. Awwer eens sag ich eich, wenn der scheiß Kerker do unne net is, dann krieg ich awwer eener zu viel. Gut, also. Auf ein Neues. Und zwar hab ich uff die Vollidiote jetzt kee Bock. Jetzt hupse mer do einfach runner. Zack. So, jetzt weiß ich natürlich nimmi, in was für Richtung ich do geloff bin. Awwer das war die richtig Richtung. Das weiß ich noch. Ah jo, was denn noch? Jo, machen eier Scheiß grad allei. Gehn mer nämlich zuerscht wieder hier rin. Mache hier emol Schnitzler. So. Tun mer erscht mol dort drüber hupse. Duschter, duschter. Genau, so, pass uff. Tun mer dort drüber hupse. Dann schnappe mer uns das Ding hier. Alter. Ich hasse sowas, ey. Überall kann ich in drei verschiedene Richtunge gehe. Ah jo. Weescht du was? Du passt ja hier net drin, ne? Nix gibt's. Ah, jo, passt der do drin. Ganze Katakombe, du, die gehn mir sowas von uff de Sack, ey. Dass ich jetzt mit so nem Rotz den Tag do beende muss. Gibt's gar net, ey. Es gibt's wirklich net. Jo, lass mich mal in Ruhe. So. Jetzt, keine Ahnung, ich glaub, ich bin do lang geloff. So. Do hätt mer aa noch kenne weiterlaafe. Jo, natürlich, ey. Was is das überhaupt für e Scheiß, den die do schieße, ey? Klar, warte mal, ich glaub, ich hab sogar noch dieses Flamme-Ding an, ne? Das is wahrscheinlich e heiliger Schade. Dann nemm ich mol so Talisman gege heiliger Schade. Hier, do das Ding, ne? So, siehst du, ohne der Mohgs Speer gar net so schlecht, ne? Falsche Richtung. Guck mol, do ware mer drin. Warte mol, bis die Ratte komme. Nemme mer dann äfach aa noch mit. Okay, stelle mer uns do wieder in die Mitte rin. So, stopp mol. Was is das do? So, pass mol uff. Geht die Dier do uff? Och. Das is doch, irgendwie is das doch so die Leit verarscht. Das is so de Mittelfinger gezeigt, oder net? Ne? Schicke dich do in e Sackgass. Nur um dir zu zeige, ach guck mol, do wär aa noch was, aber do kommst du net dran. Alter, du musst schon irgendwie treffe, ich weeß aa net. So, das Ding is so fett, ey. Muss mer doch treffe kenne. Ja, es is in Ordnung. So. Jetzt, wie war denn das? Jo. Immerhin Stufe 8 oder was es war, ja. So. Der schun mol weg. Nemme mer, do müsst doch eigentlich noch e zweiter komme. Was is, hat der kee Luscht meh? Is das do owwe eigentlich? Jo, ah ja, genau, das is do der, jo. Nee, doch net. Alter, wissen er? Mach doch einfach zuerscht die Dier uff, ey, ohne Scheiß. Ich hätt jo ach kenne einfach hinner dene stehe bleiwe, ne? Das wär dene gar net uffgefall. So, jetzt wisse mer awwer zumindeschtens, wie mer die scheiß Dier do uffkriege. Falsche Richtung. So, do rin. Dann warte mer mol, bis so Ratte komme. Stelle mer so in die Mitte. Ja, net annekriet. Jetzt die Frage, ob das vielleicht sogar irgendwie Abkürzung wär. Nee, wär's net. Ah jo. Ab, nemm der den Shit. Do gibt's nix zum Ufmache. Äußerst betrüblich. Gott sei Dank tut das so e bissel gliehe, dass mer wenigstens eppes sieht. Ah, bist du noch net tot gewes? Ach so, jetzt awwer, ne? Awwer mol anner Geschicht, wie komme mer dann do jetzt widder hoch? Gar nimmi, ne? Für immer und ewig do unne gefange. Do is awwer. Alla hopp. Do muss ich jo irgendwie widder hochkomme. Irgendwie Leiter oder was? Gibt's doch gar net. Is kee Dier oder so, es is nix so. Es is ach widder so dunkel. Ach, do is e Tür. So, jetzt müsse mer hier die Fackel widder ablehe. Sonst sin mer gewichtstechnisch zu sehr am Anschlag. Oh. Oh. Wie sieht's do aus? Anemo. So. Okay, do ware mer vorhin ach schun mol, genau, do war die Tür zu un do sin mer jetzt quasi retour jetzt kumm. Aha. Hat eigentlich ach relativ geile Reichweite, muss ich sage, oder? Wo kame mer? Wart mol. Kame mer do her, oder wie war dann das? Ajo. Ajo. Komm, stelle mer uns so in die Mitte. Wow, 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 was war denn das? Gut gemacht. Gut gemacht, gut gemacht, gut gemacht, gut gemacht. Ja, mir müsse halt unne jetzt erscht mol weiter gucke. Gut. Also jetzt, pass uff, wie war das dann jetzt? Mir sin die ganz Zeit gang hier lang. Hallo, liebe Zuschauer von Is der dot? Und wie geht's? Was habt ihr gespielt? Hallo. Ah. Und was habt ihr gespielt? So, wie war denn das jetzt hier? Ah, Dead by Daylight oder was anderes? Ah, das kenn ich nicht. Dead by Daylight seh ich ab und zu bei Senfpommes. Aber ich weiß net so wirklich, ob das was für mich is. Und ich hab gesehen, du hast die Masterarbeit abgegeben und alles gut gelaufen. Ja, das war wieder saudumm. Nein! Ja, aber es war knapp, ne? Du musstest dann zwischenzeitlich ein wenig das Streamen reduzieren, glaub ich, oder? Ach Mist, ich hab gedacht, die Tür wär das gewes. Ah. Und seid ihr gut in die Woche gestartet? So, wo ging's jetzt weiter? Hier lang? Ach, schon wieder do runnergefall. Shit. Jo, bleib jo stehe. Komm, scheen do stehe geblibb. Ach. Das is die Waffe von Mohg, Mohgs Speer. Ja. Die Waffe is ganz cool, aber net für jeden Gegner geeignet, glaub ich. Ansonsten bin ich eigentlich gut in die Woche gestartet. Halt wie immer, war nix Außergewöhnliches. Bin mal froh, wenn die Woche wieder rum is. Ja. Ich war am Wochenende viel in der Sonne. Ich weiß net, was ihr so gemacht habt. Auf dem Tennisplatz unterwegs. Wie war euer Wochenende so? Na, schon wieder so dumm gewes. Den Speer hab ich auf Stufe 9, glaube ich. Und ich hab aktuell, was hab ich denn? Ich glaub 145 oder sowas. Das Ding jetzt wenigstens tot, oder was? Ja, tot is es. Aber ich bin vergiftet. So. Ja, ansonsten läuft's in Elden Ring ganz gut, aber es gibt so ein, zwei Stellen, wo ich noch net weiß, wie ich hinkomm. Und, oh, treff ich den von do? Nee. Ja gut, du hast ja auch zwischendurch mit ner Masterarbeit zu kämpfen gehabt. Ja, wenn du nicht gespoilert werden willst, dann vermutlich schon, ja. Die Waffe is echt cool, muss ich sagen. Die macht halt so Schaden um dich drumherum, ne? Also das heißt, wenn da Gegner hinter dir sind, die bekommen alle gar was mit ab. Ajo. Auf der anderen Seite, in dem engen Tunnel, is dieses Katana blutige Ströme, oder wie's heißt, auch ziemlich gut. Ja. Links, rechts. So. Bye bye. So, do hinne war scheinbar aa noch net. Also das is aber ach hier in den Katakombe hier, das is wirklich, wow. Ratteviehzeich. Was is denn das do hinne? Das is wieder so. Gucke. Okay, von hinne. Aber de Senfpommes müsst die Waff eigentlich kennen, oder? Ah, shit. Also, de Mohg hast du doch bestimmt auch schon gelegt. Du bist doch durch, glaub ich, oder? Bin ich denn jetzt hier eigentlich wieder? Ah, jetzt weiß ich's. Am Anfang. Aber was gibt's denn hier hinne eigentlich? So. Ajo, du. Warum bin ich denn jetzt wieder vergiftet? Ach komm, jetzt bin ich eh vergiftet, jetzt macht's auch nix mehr. So, do hinne is auch noch so Vieh. Lina, spielst du eigentlich auch Elden Ring oder bist du eher so bei den Zuschauern? So, Vergiftungsschade is eigentlich ganz angenehm, weil der haut net so stark rin wie Reinfäule oder so Kram. Nee, net Reinfäule, das heißt nur Fäule, ne? Gut. Ah, noch so Vieh. Reicht das noch für Emo? Ja, nee, net wirklich, ne? So. Wo komme mer hier jetzt raus? Eigentlich bin ich uff de Suche nach em, wie heißt der? Kanalisationskerker unter Leyndell. Hab ich noch net gefunden. Ajo. Sehr schön. So. Uah. Das sieht aber auch net appetitlich aus. Ach, das is jetzt der Typ, genau. Verlasst euer Gefängnis. Long enough. I will kill again and defile each corpse. Nee. Ja, dann doch net. Just to be sure that when they're reborn, they'll be cursed, along with their children and their children's children, for all time to Immer und ewig. Ich glaub, so hat auch mol e Film gehießt, oder? Für immer und ewig. I will kill again, just to be sure that when they'll be cursed. Gibt's hier noch was drin für mich? Vielleicht so Truh, Schatzkist. Ah, jo. Es is mir schon wieder klar gewesen, dass du. So. Tja, die Schlabbertränkcher wäre langsam ach knapp. Eigentlich müsst mer sich jetzt noch mol an so komische Ort der Gnade hocke, damit mer hier noch mol alles uffülle kenne. Was is denn das? Der do? Unterirdische Straße, is das der? Ja. Warum heißt denn das eigentlich der Scham? Wer muss denn sich do schäme? So, do kommt gleich Ratte rausgehupst, genau. So, nix. Komm, do rin jetzt. Ach, komm. Mir mache zuerscht hier emol. Wo bin ich denn jetzt? Von wo bin ich denn gekommen? Ich glaub, hier muss ich lang, ne? So, jetzt kenne mer hier nochmol unsere Mohgsspeer hole. Is bei dene viele kleine Schnecke is der nämlich gar net so schlecht. So, also. Oh. Ach, der is wieder runtergefallen. Gut. Dann. Hier ware e Haufe Schnecke, ja. Un hier unne ware doch jetzt, glaub ich, rechts. Ah, nee, schon direkt do. Guckt der runner oder guckt der in die anner Richtung? Ja, natürlich guckt der runner. Ey, so fies, ey. Das is wieder genau unnerbroch. So. Ach, do kommt der anner schon. gut, perfekt. So, un jetzt ware do noch zwee, die gebetet han. Do würd ich sage, gehn mer uff Nummer sicher. Fülle noch mol e bissje uff. Mache de Schleicher. Ach, jetzt is nur noch eener. Angenehm. Dann kann der jetzt erscht mol scheen von hinne. So. Gut. Was krieg ich do? Schmiedstein der Stufe 7. Des brauch ich jetzt halt nimmi. Jetzt brauch ich Achter, Neuner un am beste, ich kann mer des nie behalle, wie's heeßt. Dunkeldrachenschmiedestein. Oder Drachendunkelschmiedestein. Also jedenfalls irgendwas in der Art. Jetzt han ich do widder zwee Türe uff. Un ich hör hier Skarabäus. Ah, das scheint e Abkürzung zu sin. Das is schun mol sehr angenehm. Nein. So, wo ging's denn hier eigentlich noch hin? Alter, so viel Wege, ey. Do werd mer ja nie fertig. Nein! Alter! Spring doch uff die dumm Röhr druff, ey. Das wär jetzt wirklich machbar gewes. Vielleicht krieg ich dann über den Weg, ach, do owwe das Tor uff. Aha, es is einfach wieder e duschter Eck, das do. Jo. Ach, überall die kleine Drecksviecher. Mit ihrem Blutungsschade. Jo. Er is halt de Nachteil, ne? Er braucht schun e bissje, bis er das Ding ausführt. Ich glaab, do wär mer jetzt so e wendige Waff schun fast widder e bissje lieber an der Stell. So. Gut. Gut. So, do owwe hängt aa noch eener. Mindestens eener. Ach, do sin die Schwerter dann zu kurz. So, jetzt. Sehr gut. So, un do sin aa einige rausgehupst komm, ne? Ja, wenn du mir Blutungsschade machst, mach ich mehr Schade. Alter, wo kommt dann der jetzt noch her? Es reicht doch jetzt ach noch emol. Nee. So. Alter, jetzt is es awwer ach nochmol gut, ey. So. Gut, ah, do gibt's ach noch was. Sehr schön. Awwer leider keine Wand, die kaputt geht. Un ich hör doch do widder irgendwie so Skarabäus. Wo is der dann? Hängt der do owwe irgendwo? Silberner, okay. Der unne? Gut, aktuell keine Ahnung, wo das Teil is. Wow, das war knapp. So, wo sin mer dann jetzt hier? Schattenköder. Okay. Hochspringe is hier net. Do kommt nur Dreck dri raus. Jo, bleib grad do uff der anner Seit, ey. Ja. Ah jo. Nee, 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 nee. So mache mer net. Vorbei. Sehr schön. So, jetzt mache mer das Tor mol uff. Ja, das is, so reitet mer sich wieder als tiefer in die Scheiße, ey. Ort der Gnade hammer do aa nirgends. Shit. Trink doch mol e bissje schneller, ey. Das gibt's doch gar net. Wie komm ich denn jetzt dort wieder hin? Ah, das war geh über, runner und dann über die komische Abwasserrohre, ne? Sag mol, wann spielt denn das? Gab's do schon Abwasserrohre? Is ja wohl eher so Mittelalter, oder? Ach, jetzt komme die ganze kleine Drecksviecher wieder. Wie mach ich denn das? Kann ich irgendwie durchrenne? Das heißt doch immer, das würd in dem Spiel eigentlich gut gehe. Einfach durchrenne. Ja, ich seh's. So, dann bin ich dorthin, dann bin ich hier hin. Dann bin ich do hochgehupst. Dann bin ich do lang. So. Jetzt gucke mer mol. Also, war do schon direkt um die Eck so einer? Ja. So. Jetzt stelle mer uns gleich do hin. Und nochmol, komm, und nochmol. Stark. Gut. Ah, genau. Hier ging's weiter. So, ajo. Gut. So, hier, das. Nemm doch jetzt mol die scheiß Rune. Hopp, hopp, hopp. Danke. Was war denn das? Alter. Hoscht jetzt so lang gebraucht, nur für mir jetzt in de Ricke zu falle. Bleib stehe. Danke. So, mein Lieber. Jetzt pass uff. Bist du dran. Und noch emol. Danke. Stopp, stopp, stopp. Nee, nee. Reicht, reicht, reicht. Hä? So vielleicht jetzt mol Shortcut? Oh. Das gibt Drahtseilakt. Was gibt's hier unne? Nix. Das is jetzt wieder sehr enttäuschend. So. Wie sieht's hier aus? Hä, do muss ma doch irgendwie durchkomme uff diesen komische Balke. Als weiter hoch. Geht's do wieder raus? Mir sin doch do unne noch gar net fertig. Tatsache. Ja, so gfällt mir das. Do kenne se mich net beiße un nichtsdestotrotz krieg ich se. So, wo komme mer hier jetzt raus? Ach, genau dort, wo mer wieder ringang sin. Hä? Geht denn das? Nee, das is e annerer Brunne gewes. Awwer ich muss doch hier jetzt irgendwo vielleicht Wand kaputt mache kenne, dass ich statt uff dene Steg druff komme. Nee, das muss eigentlich e Ebene weiter owwe sin hier. Ja, wahrscheinlich muss ich do drüwwe irgendwie druff uff die anner Seit. Dann gibt's do hinne wahrscheinlich noch e Leiter. Dann kann ich do owwe entlang laafe. Ach, do sin mer doch wieder am Anfang. Aha. Mach Sache, dann war das doch genau die Leiter vom Anfang. Gut. Jetzt muss ich überlege. Konnt mer dort noch links laafe? Oder ging das dort net? Hallo. Und, bist du gut in die Woche gestartet? Wow. Nee, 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 nee. Nee. Do is ja aa noch eener. War ich do net irgendwie schon mol so e bissje durchgeloff irgendwie? Shit. Wow. Vorbei. So. Jetzt nochmol hier gucke. Also. Do links un do rechts. Guck mol, der zappelt doch noch. Sag mol, die gewwe ach net uff, die kleine Viecher. Komm, bleib do. Ja. Ach, e schlechter Trade. Okay, das bringt uns jetzt dort unne grad net weiter, glaub ich. Is die Frage, gehn mer nochmol dort runner? Ach, die zwee sin jetzt aa wieder do, die zwee Helde. Da steht Sand. Un, ah, nee. Do war ich noch net links geloff. Is jetzt natürlich insofern blöd, als dass ich nur noch wenig von der Energie hier hab. Aber vielleicht kenne mer einfach so e bissje durchflitze. Spielst du auch Elden Ring, Rebecca? So. Fall ich do gleich wieder irgendwo runner? Nee. Gut. Zack. Hier war ich aber, glaub ich, ach schon emol, ne? Ja, ja, do war ich aa schun emol. Hier sin die Bimmeler. Oh, do geh ich widder. Was spielst du für Spiele? Ach, guck mol, der hätt mer jetzt aach widder ins Kreiz hupse kenne. Ne, wenn mer im Internet links vor rechts. Ja, rechts vor links, wie auch immer. Ja, ich glaab, do bin ich irgendwie herkomm. Ah, ja. Zelda hab ich noch nie gespielt, beziehungsweise ich glaab einmal auf der Wii eins, aber net lang. Das müsst ich irgendwann auch nochmal nachholen, glaub ich. Weil ich hab keine Switch, von daher is das vielleicht... Also da kann ich ja dann net so wirklich viel spielen. Ich hab nur ne Wii. Und ich hab irgendwie so en SNES Classic oder wie das Ding heißt. Ich hatt in der Kindheit eher en Sega, weshalb ich die Nintendo-Spiele net so gespielt hab. Und bist du auch gut in die Woche gestartet? Ja, ich will jetzt net gege den kämpfe. Ich muss doch dann hier rin, genau. Oh, das hört sich aber net gut an. Hoffentlich nix Schlimmes. Ich mein, montags is immer schwierig, ne? Nach em Wochenende früh aufstehen und so. Wer macht das schon gerne? Und wenn der Tag dann noch ein bisschen stressiger ist, ist es natürlich... Doppelt blöd. So, wie komme mer dann jetzt an unser 1000 Rüncher dran? Jo, ich glaab, do hinne runnerfalle losse is 's Gschickteste. Ja. Kann ich nachvollziehen. Wobei, bei mir, muss ich jetzt fairerweise sagen, geht's mit dem spät nach Hause kommen. Aber das is schon immer schwierig für mich, wenn ich montags um Viertel vor 6 aufstehen muss. Nach dem Wochenende. War hier jetzt net aach irgendwie Ausgang? Hatt ich gedacht. Hatt ich falsch gedacht. Falsch Richtung. So. Alter. Ja, ich will wieder do rin. Hopp. Alter. Du werscht das doch jetzt mol treffe hier. Ja, jetzt brenn ich, ne? Und das wär für mich wirklich überhaupt nix, ne? Bin ich ganz ehrlich. Ich bin eher so der spät ins Bett geher und dafür spät aufsteher. Ach jo, stimmt. Hinne bei dene Pflanze durch war de Kerker. Ja. Denk doch mol no. Wie sin mer dann jetzt hier rauskomme? Ich glaab, wenn mer hier links... Ich bin immer so dumm, ey. Hier war der Ausgang, awwer ja, genau. Ja, is in Ordnung. Alter, fängst du awwer früh an. Wann fängst du dann an zu arbeiten, wenn du so früh los musst? Oder hast du so ne weite Anfahrt? Ja, jetzt is gut. Ach. Okay, ja. Aha. Kameraführung. Also ich muss um 7:30 anfangen zu arbeiten. Was jetzt auch net unbedingt mir entgegenkommt. Aber es geht. Also dienstags kann ich länger schlafen, von daher is der Montag net ganz so schlimm, weil wenn man da weniger Schlaf hat, kann ich's dienstags wenigstens nachholen. Ja, genau, hier war ich auch noch net. Ach. Ich hätt hier echt sehr gern nochmol Ort der Gnade. Irgendwo, egal wo. Ach, das war's schon. Ja gut, das war ja dann überschaubar. Ah, guck mol, do unne is doch aach noch e Ebene, oder? Hier. Komm ich schon dorthin? Ja. Ah ja, hier runner. Ach, do is ach der. Ja, also das is bei mir eigentlich ach so, ja, am Wochenende wird auf jeden Fall mol Schlaf nachgeholt. Das is schon mol ganz wichtig. Nur ich hab manchmal das Problem, wenn ich dann unter der Woch immer so früh aufstehen muss, dass ich dann am Wochenende oft auch schon früher wach werde, als ich eigentlich will. Okay. Ja. Okay, war ich hier noch net? Hä? Alter, ich hab irgendwie Orientierungssinn, keine Ahnung. Das is doch net normal. Ja, den komische Rotz hier, den kann ich behalle, den will ich net. Sterb ich doch gleich von dem Kram. Ja, aber wenn's hier jetzt doch noch weitergeht, wo geht's denn dann hier hin? Ey, Mann, ey. Und do gibt's halt ach kee vernünftig Kart von dene Katakombe hier. Ah, shit. Nein. Weg, ne? Du muscht die. Nein! Vielen Dank für den Follow, Rebecca. Nur für dich gestorben. Ah, wie komm ich denn dort wieder hin? Das is halt 's größte Problem. Ich hab kee Plan, wie ich hier überhaupt irgendwo hinkomm. Ja, aufgeben tu ich net, aber ich weiß trotzdem net, wie ich hier wieder wegkomm. Ah. So, also, ach, das war hier, ja, das war halt die falsch Stell, glaub ich, oder? Aber hier muss ach irgendwo Skarabäus sin. Ich hör ne doch. Kann ma sich hier vielleicht irgendwo runnerfalle losse? Nee, ne? Ich hätt halt wirklich gern mei 110.000 Rune wieder. Jetzt bin ich doch wieder am Anfang, oder net? Ah, shit, jetzt han se mich entdeckt. Ja. Das stimmt, ja. Das weiß ich nur zu gut. Mein Weg war eh net linear. Also, so normal Schule und so, ne? Ich hab da ein paar Umwege gemacht. Aber ich bin auch angekommen. Guck mol, hier hinne, das wär doch e guter Shortcut. Ah, ja, warte mol. Warte mol, warte mol, warte mol. Sin mir ewe hier rin gang? Genau, dann han mer uns hier runnerfalle geloss. So, und dann sin mir hier unne rechts irgendwo rin. Ah, han mer jetzt erscht mol die kaputt gemacht. So, sehr gut. Dann han mer die zwee hier kaputt gemacht. Und noch emol, komm. Und noch emol. Sehr gut. Das stimmt auf jeden Fall. Also das merk ich auch sehr oft, dass gerade Leute, die viel, wenn man es mal hart ausdrückt, in den Arsch geblasen bekommen, viele Dinge nicht zu schätzen wissen und auch so ein bisschen den, ja, den Boden der Realität aus den Augen verloren haben. So. Ach, do is auch noch so einer. Gut. Vör und hinne. Sehr gut. Geht die Tür hier uff? Geht ich net. Oh. So, aber ich glaub, war ich net ewe in die anner Richtung gang? Ah, jo. Das wird ja heiße, jetzt müsst ich eigentlich wieder zurück. Genau, do unne bei der dumm Blum war's. So, zuerscht mol die Seele insammle, komm, auf geht's. So, jetzt kennt er komme, wart. So. Ja, Giftschade is egal. Hauptsach die komische Frösch sin weg. Sehr gut. So. Hoffentlich is es e Sackgass. Da kann ich nämlich wieder zurückgehe. Ja, is natürlich kee Sackgass. Vielleicht is es e Shortcut. Ah. Is natürlich jetzt uff de erste Blick kee Shortcut. Komm aus dem Rotz do raus. So, tschüss. Gut. So. Ah ja, so schaffe mer uns langsam hier runner, ne? Gott sei Dank müsse mer net hupse, weil das würd ich net überlebe. Un jetzt kenne mer wieder in die anner Richtung gehe. Also, hier owwe lang war das, glaub ich, oder? Oder war's hier drin? Ja, genau, hier war's. Ja. Gut, also, was hammer dann hier noch Schönes? Ah, ich will gar net wisse, wie viel Ecke un Stelle ich hier noch übersiehe. Gut. Okay. Spring weg. Hey, do owwe vielleicht mol Shortcut? Das kann doch net sinn, do is nirgends so Ort der Gnade. Alter, die Katakombe hier. Die sin echt eklig. So, wie war 'n das jetzt noch emol? War ich hier lang gang oder hier lang? Es is net normal, dass mer sich sowas net behalle kann. Ey, das is 10 Minute her oder so. Ah, genau, ich glaub, hier ging's rechts rin. So, un dann hammer uns hier in der Eck runnerfalle geloss. Knapp. Gut. Un dann Ne, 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 komm, do sin noch irgendwie zwee Gegner. Do muss ich schon noch mo, genau. So. Komm, die losse mer grad jetzt fertig. So, hier, genau. So, un do kamen jetzt, glaub ich, zwo Frische. Do mache mer dann emol hier dene. Nochmol. So, dann sin die zwee weg. Dem gebe mer vielleicht so Sprungattacke. Nee, mache mer net, weil mer net treffe. Un nochmol, komm. Ja, sehr gut. So. Ah ja, do is er. Prioritäte setze. Nee! Jetzt hat er hier so dumme Glassplitter ingesammelt, ey. Ich glaub, es hackt, ey. Gut, awwer jetzt den Weg müsst mer langsam druff hon, oder? Also, links. Oder war's rechts? Nee, es war links. Ich glaub, es war links. Doch, es war links. Do fängt's schon an, ne? Ah ja, den Weg müsst mer jetzt druff hon, ne? Links? Nee, rechts. Nee, war's links? So, bei irgendeinem Zelda, da gab's so ne, wie hieß das, Karte der Helden oder so ähnlich, wo man gesehen hat, wo man schon überall war. Und genau das bräucht ich hier auch. So. Wenn ihr mir net weh mache, mach ich euch aa net weh. So. Hier würd ich awwer sage, obwohl, komm, die kenne mer eigentlich ach links liehe losse. Bis die sich ufgebluschtert hon, bin ich do längst weg. Komme die mir nogeloff? Nee. Ja, wie heert der mich dann? Nomo. So. Tschüss. Ja. Das weiß ich. Ich hab grad heut, das hab ich vorhin erzählt, ich hab grad heut im Auto auf der Heimfahrt, hab ich ne Folge Endgegner geguckt. Das is so ne Sendung von nem Internet-Fernsehsender, der heißt RBTV. Und da war das Thema Zelda. Da gibt's quasi einen quasi King, der sich sehr gut auskennt, und zwei Herausforderer. Und da ging's heut auch um Zelda. Und dann gibt's halt eben Punkte, wenn man Fragen richtig beantwortet. Ich hab zwar Zelda nicht gespielt, aber ich fand's trotzdem sehr lustig und interessant. So, jetzt hammer hier auf jeden Fall schon mal den Shortcut und das heißt auch, dass wir aufleveln können und unsere Runen unter die Leute bringen. So, hier, Kondition mache mer. Wenn mer vielleicht auch mal noch irgendwann auf 30 komme. Und dann gucke mer do mal weiter. So, was geht mit dir ab? Stark. So. Jetzt is die Frage. Ich glaub, hier unne sin mer eigentlich irgendwann mal rauskomme. Jetzt könnt mer theoretisch hier rüber versuche zu springe oder hier hochzulaufe. Ich würd jetzt dazu tendiere, hier hochzulaufe. Und do kommt schon der Erschte, jawohl. Genau, dort unne, dort bist du genau richtig. Sehr gut. Ach, wenn ich jetzt hier wieder überall lang gehe. Alter, guck dir an, wie er do owe hängt. So. Was mach ich jetzt hier owe? Ah, guck mal, do unne, do könnt ich hinspringe. Okay. So is es dann wahrscheinlich gedacht. Aber ich hör hier doch auch noch e Skarabäus. Lauter, lauter. Komm dann, hopp, spring halt runner. Danke. So, zack, fort mit dir. Vielen lieben Dank. Und ich wünsch dir auf jeden Fall eine schöne gute Nacht. Und dass du einigermaßen Schlaf bekommst. Und danke, dass du da warst. Bis dann, ciao. So, ich hätt jetzt schon irgendwie noch den Anreiz, die dumme Katakombe hier abzuschließe, aber ich hab halt kee Plan, wie lang das noch dauert, weil so ewig lang kann ich aa nimmi mache. Ja, zu kurz. Gut. Wie war denn das? Bin ich jetzt hier ringang? Nee, ne? Das heißt hier druff. Ach. Alter, seit wann ziehen die so viel Energie ab? Das gibt's doch gar net. Hin leise. Jetzt sind se weg. Naja, es ware hier nimmi viel. Net so dramatisch. Ich glaub, Kondition, wenn ma auf 30 schon reicht, doch erscht emol, oder? Dann wär vielleicht, ja, Stärke wär irgendwie net schlecht, glaub ich. Stärke wär net schlecht, Geschicklichkeit wär net schlecht. Ja, die ziehe mittler... Stopp, stopp. Net runnerfalle hier. Die ziehe mittlerweile schon aach gar nimmi so wenig ab, ne? So. Ja, der schon mol fort. Wie sieht's hier hinne aus? Ah, jo, kommt do eener runner. Ah ja. Trink, trink, trink. Alter. Mit so nem scheiß kleine Messerche ziehst du mir so viel Energie ab. Das gibt's doch gar net. So. Ja, jetzt kennt mer theoretisch do runnergehe. Die Frage, gibt's dort was? Und wo is der Skarabäus? Alter, bin ich blind oder was? Alter, du, wenigstens aa noch uff beide Seite. Kann ich jo gar net gebrauche, sowas. Alter, die werde noch net emol gestunt devon. Das versteh ich net, ey. Manche Gegner, die werre dann unnerbroche in ihrem Angriff, annere net. Nicht zu fasse. Nicht zu fasse. Wenigstens hammer do die Dier uffgemacht. Das is schon mol Anfang, ne? Problem is, wenn ich die ganze kleine Viecher hier halt jetzt net aus'm Weg räume, dann springe se mer wieder ins Kreiz rin. Wär ich nur runnergefall. Das is natürlich das Schöne bei dem Speer, der hat natürlich ach relativ hohe Reichweite. Aber er is natürlich uff der annere Seit ach verhältnismäßig schwerfällig. So. Noch emol. Stark. So. Uffpumpe. Gut. So, do kam, glaub ich, ach noch irgendwo eener runnergehupst, oder? Do owwe hängt er. Das sin aber ach schon Drecksäck. So, der werd ach runnergefall sin dann, hä? Ach, nee, do hinne kommt der mer ins Kreiz gehupst. Oh, stupp nur runner, hopp. Tschüss. So. So, hier war, glaub ich, ach die Leiter, konnt ma runnertrete. Das is dann so e Art Shortcut. Ja, eigentlich schon. Ja, kann ich do in die Röhre rin? Wie is denn das? Ja, war ich do jetzt schon drin? Bin ich von do komm? Ach du, wahrscheinlich. Naja, ich weiß net, das is e bissje weit weg, find ich. Für dass ich den von dort owwe gehört hätt, oder? Ach, jetzt gibst du wieder in jeder Eck gibst du wieder e Abzweigung, ey. Komm, bleib do. Nix. Werd jetzt net durch die Wand abgehau. Wobei ich noch immer net so genau weiß, für was die rote und blaue gut sin. Kennt natürlich so Tränke gewwe, ne? Was? Auge von Yelo. Okay. Der Arm, ne? Jetzt fehlt ihm ach noch e Au. So, von wo sin mer jetzt komm? Glaub von hier, hä? Alter, das sin aber viel von dene Viecher. Ajo! Gott sei Dank, guck mol, der Skarabäus hält mehr aus wie die Leich do. Hammer do Schmiedestein 8, sehr schön. Doch, sehr schön, wirklich. Oh, was hammer do? Wärmender Stein, ja, alla hopp. Im Schneegebiet, wenn's kalt is. Schön in die Hosetasche ringemacht. Dass die Hänn warm bleiwe. Alter, ich hab kei Ahnung, von wo ich herkomm bin, wo ich schon war. Wenn mer do wenigstens so quasi Kreidestriche annemache kennt, ne? So wie bei, kei Ahnung, bei de drei Fragezeiche. Alter, das sin awwer viel von dene Viecher. Komm, do is er doch. Schmiedstein 7, ja gut, nemme mer alles mit. So, hier. Ah, okay. Das is quasi do, wo mir am Anfang do runnergehupst sin, ne? Do iwwer die Eck. Do wolle mer, wahrscheinlich müsse mer hier raus, awwer do wolle mer eigentlich net raus. Also ich net. Was ihr wolle, weiß ich net. Kei Ahnung. Sackgass. Das sin awwer ach so Labyrinthe hier, das is echt nervig. Ich bin mir jetzt noch net so ganz sicher, ob das e Fluch oder e Segen is, wenn mer jetzt aus Versehen die Gegend hier net findt. Also geht's ach noch rin. Awwer do war ich schon, oder? Do. Ja, do war ich schon. Nee, wart emol. Do is ach noch. Ach, Sackgass. Ich weiß net mehr, von wo ich komm bin. Ich krieg zwar irgendwo Rune her, awwer ich hab kein Plan, von wo ich hier irgendwie komm bin, wo ich schon war, wo ich noch net war, ey. Es is so grauenvoll. Also, do war ich schon, do leie Leiche. Wenn do wenigstens mehr Gegner wäre, dann kennt mer sage, okay, Leichen pflastern meinen Weg und ich schlaf quasi genau dort lang, oder dort war ich schon, dort lie Leiche so, ne? Nix. Ich glaab, do bin ich ewe schon mol herkomm von do rechts. Jo, was weiß ich, wahrscheinlich is es am beschte, wenn mer einfach beim nächschte Ausgang rausgehe und fertig. Wahrscheinlich du ich dann awwer es geilschte Item überhaupt irgendwie verpasse. Stopp, was war denn das? Ah jo, e Monsterratt. Die brauche mer jetzt do in dem enge Raum do. Jo, runner mit der. Tschüss. Do unne kannst du grad. Do störst du mich net. Schad. Ja, jetzt geht's do aach runner. Jetzt, weescht, wenn du jetzt wieder runnerfällst, geht's dann dort unne aach noch irgendwie weiter, oder? Also, sag ich mol, do ware jetzt hier quasi zwei Abgäng. Is das das Gleiche? Bin ich jetzt net wieder am Ausgangspunkt? Alter, ich weeß net. Kee Ahnung. Nix gibt's. Das is do jetzt wieder der Anfang, wo ich ewe gedacht hon, hier, die loss ich grad links leie. Es tut sich wieder räche. Ja, is in Ordnung. So. Die Tür do geht net uff, ne? Jo, wahrscheinlich hätt ich einfach den annere Abgang nemme müsse. E Loch weiter gehe. E Loch weiter. Dann wär das der Shortcut gewes. Hundertprozentig. Kennt ich quasi mei Hand für ins Feier lehe. Laaft, is der. Ach, jetzt hon ich die Leiter net erwischt. Am liebschte wär's mer, du würdsch mer jetzt mol Ruh losse un mich die Leiter hochlaafe losse. Nee, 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 nee. Nee, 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 nee. Nee, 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 nee. Nee, bleib weg. War jetzt wieder knapp Gschicht, ne? Wie war 'n das do jetzt eigentlich? Komm, du wersch jetzt hier noch. Zusamme, mir sin doch do awwer ringang. Wie is dann der jetzt die Leiter hochkomm? Ah jo, natürlich. So, wo ich so wunderbar manövriere kann, do kommt er jetzt wieder an. So, jetzt pass uff. Wie war dann das? Mir ware doch do ewe irgendwo druffgesprunge oder so ähnlich. Net? Alter. Mol gucke, wie dem sei Wegfindung is. Vielleicht is er so dumm un fällt runner, wenn ich mich do owwe anstelle. Nee, ne, das is, der laaft schon. Das hon se gegenüber von Dark Souls 3 schon deutlich verbessert. Der wär jetzt schon dreimol runnergefalle in Dark Souls 3. Nein, nein! Tja. Un wer hat uffgepasst? Wie komme mer anne? Ach shit, das war jetzt natürlich wieder falsch. Ja, es is in Ordnung. Wo ging's hier hin? Ach, bei die Helde. Ja, do will ich jo aa net anne. Och. Wo sin mei Rune un wie komm ich dorthin? So, do drin war das jetzt net, ne? Irgendwie, dass mer sage kennt, hier, zack. Obwohl, wart mol. Hier, guck. Hier runner. Nee. Wissen er was? So, uff der Leiter kann der sich jo net wehre. Ja, manchmol han ich schon geile Idee. Doch, do muss mer mich jetzt ach einfach mol lobe. So, was gibt der mir? Mal Baby. Okay. So. In das Ding muss ich rinhupse. Obwohl, war do überhaupt? Wo han ich denn mei Rune verlor? Ja, es is in Ordnung. Alter, ey. Red ich mol wieder in. Ah. Stopp. Tschüss. Stark. So, do hammer die drei wieder. So, un jetzt hammer gesagt, hier hin. Do rin, genau. So, un in die Richtung war mer, in was für Richtung war mer das letschte Mol geloff? In die oder in die anner? Ah, stopp. So, runner mit der. Runner mit der. Ja, dann halt net. So, jetzt is die Geschicht, dann war's zwotte Loch, wo mer uns hätte runnerfalle losse müsse, oder? Wie war das? Alter, ich weeß es nimmi. Hundertprozentig nemm ich wieder das Falsche. Nee, das do war's Richtige. So. Alter, was bisch denn du für eener? So. Un do kann mer jetzt das Gitterche uffmache, oder net? Danke. Mensch, dei Kolleg, der hot ee Schlag gereicht. Was is das dann irgendwie wieder für so Ungleichbehandlung? So. Okay. Ja, do geht's weiter runner. Es is wieder so vertrauenserweckend, ne? Wenn's als tiefer geht, als tiefer. In de Keller, zu de Spinnewebe. Es is e Fall. Das siehn ich jetzt schon. Do hast du hinne e Bese, hä? Gut, redde kenne mer net mit dem, dann tschüss. Wow, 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 wow. So, hat das gereicht? Jo. Ritualdippche. Dippche. S, ne? Dippche weiß ich noch immer net so richtig, wie mer das schreibt. Alter. Warum hier do Fahrstuhlmusik? Wie weit runner geht denn der? Endlich noch mol so e fucking Ort der Gnade, ey. Hat ja ach lang genug gedauert. So, jetzt gucke mer grad noch mol, mir lunsele grad noch mol do vorne um die Eck. Das sieht so aus, als gängst du zum Bossgegner, oder net? Irgendwie hat schon so Bossgegner-Vibes. So Bossgegner, den ich mir jetzt vielleicht nochmal antue. Hundertprozentig is das Bossgegner. Ah, jo, is das Bossgegner. Mohg das Mal. Wie, Mohg das Mal? Mir han doch erscht gege de Mohg gekämpft. Do war ich froh, wie's rum war. Wenn der genauso scheiße wird wie beim erschte Mol, dann wird das awwer e epische Angelegenheit. Ah jo, ins Kreiz rin. Springe mer weg do, dann kann mer do nochmol s Schlabbertränkche uns rinpfeife. Das is schon geil, ne? Dreimol Mohgs Speer im Insatz. Awwer der hat schon e bissje mehr Ausdauer als ich, also so. Wow, wow, das war knapp, das war wirklich knapp. Alter! Kannsch net einfach in jede Richtung haue, wie's dir passt? Wow. Komm. Nein, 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 nein. Spring weg, spring weg, spring weg, spring weg, spring weg. Kann ich mal so e bissje in die Näh komme? Ja. Noch emol, komm. Ja. Hat aa schun mol mehr gebt, ne? Bissje enttäuschend dann immer. Noch e Ort der Gnade, sehr schön. Hocke mer uns mol vorsichtshalber hin. Net, dass mer do irgendwie so Teleporter-Ding hon, ich dann do nackig stehe. Gunst des Erdenbaums, was is denn das? Das hört sich doch eigentlich ganz gut an. Erhöht maximale Gewicht, Ausdauer und Gedöns. Plus 1. Das nemme mer doch dann schun mol direkt. So. Jetzt tun mer hier wieder uff unser Standardwaffe gehe. Gucke mol, dass mer noch emol ufflevele. Kondition 30, das muss dann einfach mol reiche. Dann gucke mer, dass mer hier bei Stärke uff 45 komme. Geschick uff 40. Arkane uff 40. Ach Gott, wie lang will ich denn das Spiel noch spiele? Naja, mir gucke jetzt erscht mol. So. Dann gehe mer jetzt in die Tafelrunde. Und in der Tafelrunde müsst jetzt der eine Knilch irgendwie befreit sin. War der do hinne? Ich glaub schon. Genau. So, was is do jetzt? Euch schände ich als nächstes. Kommt zum äußeren Graben. Weiß jemand, wo der äußere Grabe is? Also ich net. Jetzt net nur, dass in dem Spiel jetzt do Micke in der Eck ware, ne? Jetzt han ich do ach noch een vor der Nase rumfliege gehat. Äußerer Graben. Wo kennt denn sowas sin? So schon mol net. Oder is das hier außerhalb von dieser Feste hier? Keine Ahnung, vielleicht do irgend so Ort der Gnade. Do müsst so Suchfunktion gewwe, ne? Das wär geil. Han ich jetzt do aber auf Anhieb kee äußerer Graben gefunden. Hier. Alter, ey, wie mer so schlechte Orientierungssinn han kann, ne? Das is e wahri Pracht. Hier, was do? Nix. Ja. Hammer do noch was zum Uflevele? Irgendwie Schwert oder so? Normal net, ne? Hier. Was gebst denn du mir? Nee. Hier, pass mol uff. Was is denn das? Zepter, na gut. Was is das? Riesenhaarzopf. Oh. Mehrere Flammensäulen um euch herum. Aha. Bastardsterne. Bin ich jetzt mol ganz ehrlich, so richtig anlache tut mich do davon mol nix. So. Gut, die einzig Variante, die ich mir noch vorstelle kennt, wär vielleicht hier runner zu hupse. Dass das quasi der äußere Grabe wär. Aber das sieht jetzt net so aus, oder? Ja gut, dann weeß ich's aa net. Dann müsse mer do halt beim nächschte Mol gucke. Zum Eingang zurückkehren. Das hört sich doch aa mol gut an. Jo, gut, dann weeß ich halt aa net. Kenne mer do was kaafe, was mer gebrauche kenne? Eigentlich net, do is hier nix dazukomme. Dann gehn mer nochmol kurz hier an die Tafelrunde und gucke mol, ob mer net doch jetzt noch e Trank mehr dazu kriege kenne. Weil ich han vier von, nee, ich han vier von dene goldene Saat. Do brauch ich jetzt fünf Stick oder was? Heftig. Do ware mer, do ware mer. Ja gut. Dann würd ich sage, heere mer mol uff für heit. Ich muss mir jetzt nämlich zuerscht noch iwwerlege, wie mer beim nächschte Mol weitermache. Un wie mer hier hochkomme, weiß ich immer noch net. Awwer vielleicht finne mer das irgendwann noch raus. Genauso wie mer hier noch in dieses Schneegebiet komme. Ja gut, mir schaue mol, ne? So, das war's für heit widder. De Zettel hammer zwar net ganz abgearbeitet, awwer dodefür hammer hier die Katakombe des Todes durchstreift, ja. Ich hoffe, ihr hattet viel Spaß. Bitte gebt mir ein Like aufs Video, bitte abonniert meinen Kanal, damit ihr immer auf dem Laufenden bleibt. Und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao.